สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาเดนนะครับวันนี้พี่เด็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วและในสตรีมนี้ก็เป็นสตรีมที่112แล้วนะจริงๆจะเล่นมุก111อีกแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าอย่าเลยดีกว่านะก็เราอยู่กันในซูเมรุนะครับแพท 3.0 และเรากำลังทำเควสเทพเจ้าบทที่3ฉากที่2กันอยู่นะฮะก็คือพันนวรนำพารุ่งอรุณเรียกว่าเป็นอันเดียวกันกับชื่อแพทเลยนะครับก็ไฮไลท์มากๆแล้วอาจจะเป็นเควสเทพเจ้าตัวทิ้งท้ายหรือเปล่าของแพทนี้นะครับหรือจะมีอะไรงอกมาให้เซอร์ไพรส์ยังไม่รู้นะครับเราก็ได้เนื้อเรื่องเราเนี่ยก็อยู่ที่การจัดเทศกาลซับเซรุสแล้วนะครับเพื่อฉลองวันเกิดให้กับกุศนาลีแต่ประเด็นคือมันวนเวียนแปลกๆนะครับมันวนมาอีกแล้วนะฮะวนไปรอบหนึ่งแล้วรอบนี้จะเป็นยังไงเนื้อหาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าเรามาดูกันครับว่าเนี่ยสิ่งที่ตามมาเป็นภาพเดจาวูที่ติดอยู่ในหัวเนี่ยเกมบอกอยู่เห็นไหมครับอ่ะไปต่อครับว่ามันจะยังไงซิเดจาวูเนี่ยยังไงซิไปนัดหมายนี่เรามานี่เป็นรอบที่3แล้วนะยังไงเราต้องทำอะไรหรือเปล่า Good morning, Dinnerside. Sorry to keep you waiting. Not at all. I arrived early. เสียงเขาดูแปลกๆนะ Paimon thinks you sound kinda tired. I'm doing well. There's no need to worry. เสียงดูแย่มากเลยเสียงแย่มาก The stalls over there. Great idea. Let's get going. Traveler? Hey. ความรู้สึกเดจาวูชัดเจนมาก It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship. เฮ้ยเนี่ยว้ามาฟาริสเลยใช่แล้วอันนี้ไม่ได้บั๊กแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างแล้วจะแกล้งเราในวังบนอย่างนี้ใช่ไหม Are you interested in Yalda candies? I have some boxes of candy here. Pick. Not much of it. It's not that simple. Each box contains a random flavor. They are. And there's also lizard tail and oni kabuto. Huh? He'll help me choose. Paimon wants to eat the Sunsettia food. No problem. These boxes of candy are numbered 1 to 5 from left to right. Which one do you want? เฮ้ยทุกช้อยเป็น4หมดเลยคืออะไรอ่ะ4 Oh, I like your confidence. No บังคับเลย hesitation at ว่าต้องการ all. ให้เลือก4Paimon knew he always had incredible luck. หมายเลข1เป็นลิซ่าเทล2เป็นฮาร่าฟู้ด3ลาเวนเดอร์เมลอน4 5โอนิคาบุโตะ Paimon's not really interested in the other. Wait. How did you know? What? He was right about all of them? That couldn't have been luck. How is this possible? I packed all those boxes this morning and they've mind reading? X-ray vision? Or some kind of magic trick? Tell us what's going on. Since when did you get superpowers? Traveler? เฮ้ยนาฮิดาคุสนาลี Hey, where are you going? What's going on? Did you see something? Us leaving Dunyarzad without letting her know is kinda rude, you know. ออกมาแล้วเหรอนั่นไงไปนู้นแล้วเหมือนนึกถึงตอนไหนบ้างนึกถึงเวนติตอนเราอยู่มอนสเตร์แล้ววิ่งไล่ตามเวนติ Keep up. นี่ต้องมาวิ่งไล่ตามคุสนาลีเหรอ Keep up. อะไรคิมบับไม่กินคิมบับนกในกรง What are you looking for? Why did we come here?
ความรู้สึกเดจาวูรุนแรงมาก Traveler? เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ตรงนั้น That's นกหายไปแล้ว อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ยนี่ไง เด็กสาวปริศนา เธอปรากฏตัวแล้ว น้องครีเวอร์ชั่นซูเบรุเธอปรากฏตัวแล้วตื่นเต้นจังเลย ในที่สุดนะฮะ เฮ้ย look. That's isn't that Dunyarzad? เมื่อกี้เขาอยู่กับพวกเราอยู่นี่ What's happening here? Why are there two Dunyarzads? You already know that this isn't your first Sub-Zero's festival, don't you? I'm sure you already know how to use this. เธอใช้เป็นใช่ไหม A knowledge capsule? Where did you get it? What's inside? You should use it too, Paimon. เธอก็ใช้ด้วยสิรู้จักไพมอนด้วย You know Paimon? ใช้ด้วยกันเถอะไพมอน Well, this seems kinda sketchy, but Paimon feels like this is what we should do. น้อง ที่เห็นในวิดีโอ What the? ความทรงจำของหลายวันเลย It's our 20th time at the Sub-Zero's festival? Huh? No. The 30th? 40th? Just how many times have we been to the Sub-Zero's festival? Have we been trapped in a single day? If it weren't for you, we wouldn't have even น่า realized. รักมาก น่ารักมาก โอ้ยตายแล้ว น่ารัก What the heck was inside that knowledge capsule? Your memories are still scrambled? Try your best to remember. This isn't the first time we've met, and I answered that question a long time ago. นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราคุยกัน คำถามนี้ฉันเคยอธิบายไปแล้วด้วย ฮะ Let Paimon think. Oh, it's coming back. Meeting you was the real catalyst for restoring our memories. What about everyone else? Why are you only helping the two of us? Your sense of deja vu is stronger than everyone else's, yes? As for an explanation, you two received the blessing of Dendro. And you also have special, sensitive constitutions. เขาบอกว่าพวกเธอได้รับพรจากธาตุไม้รวมไพมอนด้วยเหรอ ร่างกายที่เซนซิทีฟ It was as if a single sheet of paper was separating those memories from your consciousness. แล้วดุนยาซาตรงนั้นคือยังไงกันแน่ A familiar question. I think this is the 7th time you asked that. โอ้โหดูเครื่องหัวนางสิครับ แบบดูอลังการอยู่นะ As you can see, she isn't doing well. You probably sensed it too. The Dunyarzad you were just with is different from the first Dunyarzad you met. That first Dunyarzad is in front of you right now, and she doesn't have เหลื a อเว lot ลา of อีกไม่มาก time แล้ว left. สิ่งที่ฉันต้องทำในตอนนี้คือ Looks like you're almost done sorting out your brain. Oh yeah. นาฮิดา นี่ไง ฉันชื่อนาฮิดานะ ฉันรู้แล้วเธอเคยบอกฉันแล้วนี่นา Good. You passed the test. What's happening? You can awaken our memories, and you seem like you know what's going on. สาวปริศนานาฮิดา Please don't tell Paimon even you don't know. Everything in this world runs in a loop. This cycle is called a samsara. You, me, and everyone else are all stuck inside one Samsara. big samsara. สังสาระหรือสังสารวัตร As for the truth, that's on you to find out. If you were told the truth instead of discovering it yourselves, it would literally blow your minds.
I don't know how you'd be after that. ต้องรู้ความจริงด้วยตัวเอง ถ้าให้คนอื่นบอกจิตใจจะได้รับผลกระทบ I can only give you surface level help, like bits of information and subtle hints. For the rest of the time, I'll be doing all I can to slow down Dunyarzad's illness. ถ้านี่คือดุนยาซาร์และนี่คือกุศนาลีนี่ก็คือเพื่อนยามเด็กของดุนยาซาร์แต่ว่ากุศนาลีคือไม่โต แต่นี่แหละก็คือเพื่อนกำลังช่วยดูแลเพื่อนอยู่ใช่ไหมชะลอการลุกลามของโรคเอเลซาให้กับดุนยาซาร์อยู่ She looks like she isn't doing well at all. Her illness gets worse after each Sub-Zero's festival. If we can break out of the samsara, I might be able to save her. ฉันอาจมีวิธีช่วยเธอก็ได้ถ้าออกจากสังสารวัฏของเทศกาลซับเจรูสได้ As things are right now, she's just a small bird in the sky that's about to lose its last feathers. All I can do is raise a gale to delay her fall. You sure love to use weird analogies. ไฮไลท์ปลายผมสีเขียว เทพไม้ชัวร์ๆอยู่แล้วแหละนะ Analogies are wonderful tools. They let you use existing knowledge to understand unfamiliar things. Okay, so, with what you know so far, what do you think the truth is? นางดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะ แต่จริงๆก็ยังเป็นเด็ก แต่ก็ไม่เหมือนโดริที่เป็นผู้ใหญ่ แต่นาฮิดาเนี่ยก็ยังเป็นเด็กแต่เป็นเด็กที่มีอายุเยอะ เฮ้ย เมื่อเข้าสู่การครุ่นคิดเลือกรายการใดเพื่อตีความหมายทำให้ได้รับรายการข้อความใหม่ จะส่งเป็นผลสรุปได้เอาว่ะเมคานิกใหม่ว่ะทำการเชื่อมโยงแกะเชื่อมโยงต้องมาละได้รับรายการข้อความใหม่แกะเชื่อมโยงก็มาสามารถจะเป็นข้อสรุปได้จะเลือกรายการข้อความดังกล่าวและเลือกส่งผลสรุปได้เอาสิสร้างสารวัตรของเทศกาลซับเจรุส experienced the Sub-Zero's festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual samsara. โอ้โหเควสนี้ทำให้เราได้ยินเสียงอีเทอร์นะเสียงภาคที่ไม่ได้ยินมานานนะ ดีเหมือนกัน The Grand Sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's content." The moon, illusions, and lies. What do they all mean? What's happening right now seems to have happened before. This feeling has been getting stronger and stronger. My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. What is going on? The Grand Sage said, "The moon, illusions." เดี๋ยวคุยกับเด็กสาวปริศนา Okay, so, อ๋อ with what you know so far, what do you think the truth is? โอเคครุ่นคิด โอเคเมื่อกี้เรายังไม่ได้ส่งสรุป ข้อสรุป ส่งข้อสรุปได้ไหม ไม่ต้องเชื่อมโยง อันนี้คือออกเลยเหรอ คือยังไม่เข้าใจเมคานิกการเล่นนะฮะ เดี๋ยวนะ Okay, so, with what you know so far, อยากให้เล่นข้อความ what นี้ do ได้ you จัง think the truth is? เมคานิก หลังจากรายการข้อดังกล่าวถูกตีความแล้ว ข้อความบางส่วนจะทำการเชื่อมโยงได้ ถ้าเชื่อมโยงถูกต้องจะได้รับข้อความใหม่ จะส่งผลสรุปได้ในอันที่มันเป็น นี่ไงส่งผลสรุป ผลสรุปคือพวกนี้ สังสารวัฏ
เชื่อมโยงกับอันนี้อ๋อไม่ต่อ Can't กันเหรอ seem to cohesively เชื่อมโยงกับคำพูดของมหาปราชญ์ความรู้สึกเดจาวูเชื่อมได้โอเค That การวน should ลูป be ของ it. เวลา The flow of time is endlessly cycling within one single day. My mind feels การวน that ลูปของเว should ลา be it. We've already experienced อ๋อโอเค อันนี้เป็นส่งผลสรุปเดี๋ยวนะ กดออกเรื่อยเลยเอาใหม่ With what you know so far, what do you think the truth is? ไม่ต้องขึ้นบอกบ่อยก็ได้ รู้แล้วการวนลูปของเวลา that should be it. ส่งสรุป A time loop. You've given similarly wrong answers in the past. A pity. Still, though, ไม่ถูก a simple time loop can't explain some of the phenomena. Junior-san, อ๋อบอกไม่ได้ the Sub-Zero's festival is happening every day, but that doesn't mean we can waste an infinite amount of them. หาความจริงก่อนที่วันนี้จะหมดลง Let's think about our current situation. To save Dunyarzad, we have to escape the samsara of the Sub-Zero's festival. And to do that, we need to figure out what's happening. Nahida rejected the idea of a time loop, so we must have missed something, right? Paimon's memories say that we've already done this many times, but let's ตามเบาะแสจากสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วมันไม่ได้มีเวลาด้วยนะว่าวันนี้มันจะหมดลงเมื่อไหร่ there. Hey, it's you guys again. I see. Did you come back to buy something? I guarantee the freshness of my products. I harvested them from the forest just บอก yesterday. ตรงๆไม่ได้คุณรู้สึกแปลกๆไหม What brought this about? I hurried back from the forest yesterday, and I'm selling produce here today. To put it another way, if you really think about it, What kind of philosophical nonsense is this? Didn't you know that no one dreams in Sumeru? Goes he actually has a point. Is this a dream? Is everyone dreaming? เขาก็บอกว่าชาวซูเมรุไม่มีความฝันไง True. It's so weird that anyway, if this all really were just a dream, we would have woken up a long time ago. นี่คนนี้พ่อหนุ่ม Oh, it's you two. Was my divination so accurate that you felt compelled to compliment me in person? Ooh, I knew it! I told you, the god's divination is highly accurate. You're really excited about this, huh? Help you better understand it? Well, So, you're admitting that you don't have a clue? anyway, what kind of situation did you get into? เราติดอยู่ในวันเทศกาลซับเซรุส Hold on a second. I thought you guys... What you just said... Are you serious? I knew you weren't going to believe it. Marvelous. Truly marvelous. I believe you. When you say it like that, I believe that the Archon's revelations are never more than vague hints. The book only says, if you trust your instincts and... so that's how it is. We haven't made any progress. Who else can we talk to? Paimon remembers that we tried Paris? talking to her a couple of times, but she always thinks we're playing pranks on her. You think she'll brush us off again? เราพาเจ้าตัวไปหาดุนยาซาร์เถอะ If we tap into Dia's strong sense of responsibility as a... at this time of day... ไปหาดิย่า นี่ไง I'm fine, my lady. It's just a scratch. Perfect timing. Both of you
were here. Paimon, traveler, you came at just the right time. Listen, there was a dangerous gang. มีแก๊งลักพาตัวซุ่มโจมตี Huh? You saw? Then why didn't you jump in earlier? If someone was protecting Miss Dunyarzad, I could have went all out. You want the traveler to take Dunyarzad somewhere to rest up while you check to see if there's still any kidnappers around. How did you know what I was going to say? We need to say something convincing. ดาบใหญ่ของเดย่า Dia sold her greatsword to raise additional funds. And then she was injured because she wasn't used to her new weapon. ส่งผลสรุป Tell her, traveler. ที่คุณได้รับบาดเจ็บเพราะไม่ชินกับการใช้ดาบใหญ่ I didn't tell anyone about that, including Miss Dunyarzad. You couldn't have known. And just now, you literally took the words right out of my mouth. What's going on? All right, so this is the situation. อธิบายได้เหรอ It's kind of hard to believe what you just told me. First, let me make something clear. Most of us desert dwellers might not be the scholarly type, but we do have basic common sense. คุณไม่รู้สึกว่าดุนยาซาต่างไปจากเดิมเหรอ She's quieter than usual, uninterested in anything, and really gloomy. Yeah, she isn't the same as before, but her parents said that this is how she was like at first. Huh? At first? I don't quite understand what you're all talking about. I'll go rest on the bench over there. โคตรจะเป็นหุ่นเลยตอน My เนี้ย lady, are you angry? เป็นหุ่นโคตรนึกว่าเป็นแคทเธอรีนไปที่ที่หนึ่งกับฉันจะพิสูจน์ให้คุณดู All right, I'll give you the benefit of the doubt since you knew about my greatsword. Let's make this a quick trip. อ๋อ พาไปหานาฮิดา นี่ไง พาดิย่าไปหานาฮิดา นาฮิดา Nahida, we brought a friend. Are you busy? I thought I told you that it won't help to bring anyone here. We just wanted her to see the real Dunyarzad's condition. The real Dunyarzad? Where and who are you talking to? Huh? ผมมองไม่เห็นนาฮิดา I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. อืม Hold on. Over there. Is that? คุณมองเห็นเหรอ Wow, how perceptive. Does she have invisible antennae? Miss Dunyarzad, she's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's basically in a coma. How did you know she was here? I can sense her aura. There are also lingering feelings of something like regret or disappointment. Do you believe us now? The Sub-Zero's festival has been repeating itself. อืม So, you think the sages are behind this? Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if they're using the Akasha to intentionally repeat the Sub-Zero's festival as a sick joke. You have a point. Aside from the Dendro Archon, the Academia's sages are the only ones in Sumeru who could pull off something like this. Maybe there's more to the Akasha than we know. นาฮิดารู้อะไรเกี่ยวกับอาคาชาไหม Right! Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule? That means you must know something about the Akasha! The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants ทำงานด้วยพลัง knowledge to the Gnosis people. A gnosis could do that? No wonder the Akasha is so magical. It's being powered by the gnosis of Sumeru's Archon. So, this Nahida you mentioned. She said, and Paimon quotes,
The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace and it grants knowledge to the people. Compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. มีอะไรเหรอ I get the grants knowledge part. That's what people have always used the Akasha for, but... Did she mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? ความรู้อาคาชาส่วนใหญ่มาจากมินซูนี่ Oh yeah, that sounds about right. What do you think? น่าจะถูกปกปิดไว้นะคุณคิดชาวซูเมรุไม่ฝัน People in Sumeru don't dream. What a strange phenomenon. เฮ้ยออกอีกแล้ว I get the grants knowledge. Did she ต้องกดต่อไป mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? Oh yeah, that sounds about right. ข่าวกรอง People in Sumeru. ข่าวกรองในอาคาชา Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation. ต่อไปสมองเหนื่อยล้า My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. ความรู้สึกเดจาวู What's happening right now seems to have happened before. ชาวซูเมรุไม่ People ฝัน in Sumeru don't. ตรง That doesn't sound right. อ้าวไม่ใช่ I เหรอ need to carefully think things through. Okay, Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation. เราคิดว่าสมองเหนื่อยล้า My mind feels exhausted. ทรง You mean the Akasha is causing our mental fatigue? Huh. Now that I think about it, my head's been feeling unusually heavy. When the desert dwellers set off on their quest for knowledge, a sage once said, knowledge always comes at a price. Compiling the entire country's knowledge. You think the Akasha pulled a 180 and is extracting information from us? แต่ใช้วิธี Who ไหนนะ knows? The Akasha can put knowledge into our heads, so who's to say that it can't also poke around in there? What's the point of doing something like that? Just think about it. If you could combine the knowledge of every single person in Sumeru, then you can basically turn Sumeru City into a single massive brain. This hive mind could make breakthroughs in problems that even the smartest geniuses can't crack. An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City to a massive brain? I love it. In that case, we should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. น่าจะถอดไม่ได้นะฉันคิดว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้น Yeah, I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. ทุกคนถอดอาคาชาเทอร์มินอลออก How does everyone feel? ฉันสังเกตเห็นบางอย่าง What is it? จะได้ยินเสียงปิ๊บ Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds like it's coming from the Akasha terminal. The sound of a beep. Could it be a prompt tone for when the Akasha is operating? ตอนอยู่ท่าเรือก็ได้ยินเหมือนกัน It's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep anyway. นี่ถอดแล้ว นี่ไงมาอีกแล้ว Traveler, did you hear that? I heard it too. Our ears aren't messing with us. There was definitely a beep. We took off our Akasha terminals. เอ้ามันรีเซ็ตเราอีกแล้ว Time has exceeded its expected length. At this rate, there may be casualties. แล้วเวลาของขั้นตอนนานกว่าที่คาดคิด But we cannot lose all of our progress. มันทำอะไรกันน่ะ กลับมาใส่อีกแล้ว Paimon remembers everything. Good. You adapted quickly this time. เมื่อคืนที่ผ่านมา Definitely took off our
Akasha terminals last night, but we still heard that beep. Why is that? เราคิดว่าตัวเองถอดอากาชาไปแล้วหรือเปล่า But now we can at least confirm one thing. The Akasha definitely has something to do with whatever's trapping us in this cycle. Oh, Paimon doesn't get it. Why would the Akasha go this far if all it wants is everybody's wisdom? It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand why they're being treated the way they are. If we're lab rats, then what are you? Nihida, you've never told us anything about yourself. I guess I'm the moon. ฉันเป็นดวงจันทร์ละมั้ง The moon? Wasn't that the result of our divination? Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth, so you should focus on other things. Okay then. Dia helped us a lot yesterday, so let's go find her. เฮ้ย Ah, there you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? เอ้ย แขนไม่บาดเป็นไรแล้วนี่ Dia? What's wrong? Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this time. Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Those kids were amateurs. ดาบเล่มใหญ่ควรจะไม่ถนัดมือไม่ใช่เหรอ How did you know about my greatsword? I haven't told anyone about it. Please, don't tell Miss Dunyarzad. So Dia's lost her memories after all. คุณรู้สึกแปลกๆไหม Anything strange? You already know that I got a new greatsword. If I had to say something, ใช้ดาบสะดวกมากอาจจะเพราะว่าใช้มาหลายรอบแล้ว it feels so familiar. It's as if I've already used it to fight a countless number of battles. You're saying that although you don't remember using it, your body feels like it does? That's right. Both mercenaries and สวัสดี warriors ครั้งครับภู heavily วิทย์ rely on muscle memory. Only knowing the theory of battle won't get you anywhere. Traveler, what do you think? นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ Yeah. Paimon's feeling really hopeful. เป็นไปได้ไหมว่าเราหลุดแล้ว Oh, you're right. Earlier in the Samsara, something like this would have never ไม่ happened. น่าง่ายขนาดนั้น รอหมดวันก็รู้เอง I have no clue what you two are talking about, but it's still dangerous. So you want us to take Dunyarzad somewhere else to rest while you check if there are still more kidnappers around, right? How did you know what I was gonna say? Can you read minds? Forget it. Go and do your thing. Whew. It's finally nighttime. Aside from Dia not getting injured, everything seems to have stayed the same. พี่เดชจะขอเบรกนิดนึงนะครับ ตาจะปิดแล้ว แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแป๊บภูวิทย์บอกว่า ดูเคลียร์เควสโลกหมดแล้วจะได้ไปเล่นเควสเทพเจ้าสักที ยินดีด้วยครับ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
มาแล้วป่ามันยังไงกันสิ Listen, Nahida, we found out that Dia got out just fine today, even though she got injured every other time she fought the kidnappers. Do you think the Samsara has been broken? Have we saved Dunyarzad? Really? Good job on all that progress. Get some good sleep tonight. Hey, what kind of an answer is that? Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge, but the only way you can know that for sure is if you experience tomorrow. How many todays has it been? Is it possible that today will be followed by yesterday? Does tomorrow truly exist as anything beyond a made-up concept? It's even possible that this entire world is a lie, and the history of the whole world has just been one endless Sub-Zero's festival. นี่หรือบางทีทั้งโลกใบนี้อาจจะเป็นของปลอมประวัติศาสตร์ของทวีปนี้เป็นเพียงเทศกาลซับเซรุที่ยาวนานก็เท่านั้น Okay, no more. น่าสนใจมากครับคำนี้ Brain is already shut down. That's why it makes no sense to waste your energy thinking about things you will learn tomorrow. Get some good rest. You know, use the bathroom and flush your anxiety dookie away. Huh? Hold on, what did you just say? Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk-duk. That's why I suggested you could try that. เข้าห้องน้ำจะสดชื่น It's so strange and so against common sense that Paimon's at a loss for words. งั้นเรากลับไปพักผ่อนนะ Yeah. Even though it's happy and lively at the Sub-Zero's festival every day, it feels like it's been a long time since we've really... ปี๊บอีกแล้ว Continue the harvest. Compared to what we stand to achieve, these sacrifices. ดำเนินการเก็บเกี่ยวต่อไปโอ้โหมันแมทริกซ์โคตรเลยนะเนี่ยมนุษย์ถูกใช้เป็นพลังงานอยู่ใช่ไหม We're still in the same day. ดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดนะ You already knew last night that we didn't break out of the Samsara? Would there have been a point? You would have spent the night with new worries, with tomorrow still out of reach. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. An opportunity like that doesn't come by often. And Paimon thought the Duke did that! Of course. In the time we've been together, you two have been everything to me. พวกเธอเป็นทั้งหมดที่ฉันมี Paimon's flattered and everything, but... What I mean is, even though I had asked you to solve this puzzle, you two are still the only ones who can see me and sense my presence. In other words, if you weren't here, I may as well not exist. That's why you two have been everything to me. Nahida's talking about confusing stuff again. Anyway, that's enough chit-chat. So, Traveler, did the new clues yesterday help you gain a new understanding of the situation? การวนลูปของเวลาเป็นข้อสรุปที่ผิดจริงๆนั่นแหละ Why are you scrapping your previous theory? เพราะว่าศิลปะการต่อสู้ของดีย่ากำลังพัฒนาขึ้น Yeah, you're right. Gosh, how did we not notice that? So, what's your new hypothesis? ข้อสรุปใหม่คืออะไรล่ะ เสียงจากอาคา The ชา beep is a prompt tone for Akasha operations. We still hear it every night. ความทรงจำของร่างกาย Mercenaries rely heavily on muscle memory, and Dia was able to use her experiences to avoid injury in later samsara cycles. เชื่อมโยง กับเสียงจากอาคาชา ได้อันใหม่ออกมาลบล้างความทรงจำทุกวัน นั่นไง If all our memories of a day are erased at the end of that day, then we would unwittingly relive the same day again and ส่งผลสรุป เวลาไม่ได้วนลูป Oh, then the beep we hear every night could just be indicating the deletion of our memories. That's why when we wake up, everyone thinks the Sub-Zero's festival hasn't happened yet. It's already the next day, but everyone still เว thinks ลา it's มัน the เดิน day ไปข้างห before. น้าเรื่อยๆ แต่ว่าคนถูกลบความทรงจำแล้วก็เลยใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเหตุการณ์มันไม่น่าจะเกิดเหมือนเดิมเป๊ะๆพี่ได้คิดว่านะมันต้องมีคนที่ทำอะไรที่แตกต่างออกไป เพราะ
ราะว่าอนาคตมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแค่ว่ามันเหมือนเราถ้ามันเป็นจริงอะนะมันจะเหมือนเราแสดงว่าเราอยู่ในวันเดิม5 รอบ 6 รอบซ้ำๆกัน ซึ่งยังไงเราอาจจะเปลี่ยนการตัดสินใจหรือสิ่งที่เราจะทำหรือเปล่าพี่ได้คิดว่าแต่ก็นอกจากว่าเราถูกโปรแกรมไว้แล้วอันนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิมเป๊ะ But muscle memory can't be erased. That's why Dia has been getting better at using her greatsword. A brilliant deduction. Nahida, tell us if we're right or wrong. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. You lost sight of its true nature because you focused too much on your perception that it glows. เข้าใจยากมากแต่ว่าไพโรคริสตัลไฟเรายังไม่เคยเห็นนะฮะใช่ไหมใช่ That isn't simple at all. ยังเป็นข้อสรุปที่ผิดเหรอ Why don't you go talk to Miss Dia again? You might learn something new. Right. She did help us find our latest clue after all. คุยกับนาฮิดาไม่ใช่คุยกับดิย่า Keep up. There you are. Really took me a while to find you. As expected, Dia also didn't get hurt วัน today. นี้ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ Get hurt? Why would I? Don't underestimate me. Well, you're still getting used to your new greatsword. Huh. Truth be told, I also think it's pretty strange. It just suddenly felt so familiar in my hands and... wait a second! How did you know I got a new greatsword to begin? Traveler, could you explain the situation to her today? Paimon's gotten a little พูดเข้า sick ประเด็น of เลยละกัน Oh, that works. เหตุผลที่จู่ๆดาบใหญ่ชินมือก็เพราะ พวกเราผ่านเทศกาลแซบเซรุสมาหลายๆครั้งแล้วไงล่ะ แต่ความทรงจำในวันนั้นจะถูกลบไปในทุกคื What น happened to you guys while I was gone? Did you get brainwashed by some cult? Don't think too hard about it. Just take what we're saying at face value. Alright then, let me get this straight. You're telling me that my body's already gotten used to this greatsword, but my brain just doesn't remember it? Yes, your memory's being erased. ลืมวันละครั้งใน every ทุก day. ๆวัน Then I'd have to disagree. That's impossible. เป็นไปไม่ได้หรอก Oh? Why do you think that? If we've actually been reliving the Sub-Zeru's festival day after day, ของ then ที่ what ใช้ happened to เงิน the ที่ things จ่าย we used, the ของ money ที่ we กิน spent, the food we ate? จริง Common sense says my wallet should have emptied itself a long time ago. There's no way I wouldn't have noticed that. ฉันก็เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกัน ถ้าคนชักใยอยู่เบื้องหลังคือนักปราชญ์จริง การใช้ข้อมูลของอาคาชาและทรัพยากรจากทั่วเมือง They could use the Akasha to record what everyone did that day, and then use the city's resources to replenish everything. It's not very likely, but it's also not impossible. No, it is impossible. I've เป็น got ไปได้หรอ proof. ฉันมีหลักฐาน You have proof? You two are surprisingly serious about this nonsensical discussion. Fine, I'll play along for a little longer. Come with me, Miss Dunyarzad. Please come along as well. I still can't guarantee that this area is safe. เขาจะพรูฟอะไร Paimon Lạc can't believe thải. it's Dia who wants to show us something this time. 2 days ago, we were the ones taking her to see Dunyarzad. Keep up. เฮ้ย This is it. Huh? This is a wooden training dummy. See those marks on the dummy? Those are the result of several days' worth of practice. Let's say the sages didn't replace it every day. Shouldn't it be hacked to pieces by now? อืม That's true, but what if they did? Then the sages would have had to reproduce every mark I left during previous training sessions. I'm a professional fighter. My martial school has always emphasized the importance of the force.
angle and entry point of each strike is calculated and deliberate. That's why I remember every mark on the dummy. It's just as they say. Each swordsman has their own unique style, and even the same swordsman can't make the same ลอก cut รอยดาบ twice. Is it really impossible? What if they use some fancy machine to carve every single mark? People often say that a camera's photo can never replace an artist's painting because the same thing applies here. At a mere glance, I can differentiate carved marks from the results of combat training. ก็มีเหตุผลนะ I hope that cleared things up for you. Hey, is this that new brain exercise game that's been super popular with the scholars lately? Anyway, it's getting late. I should escort Miss Dunyarzad to Nilu's stage. See you later. แปลกๆเหมือนกัน Well, back to square one. ลบล้างความทรงจำใช้ไม่ได้เลย Theory also wrong? But at least we've reached some other conclusions in the meantime. เราไม่ได้อยู่ในโลกความเป็นจริง Yep, that's true. So, can we think of any new ideas right now? ฉันคิดว่าเรื่องมันแปลกนะ Strange? Paimon feels like everything's been strange lately. ทำไมเราไม่เคยคิดจะออกไปนอกเมือง Leaving the city? You're right! It's really strange how we never thought of such a simple solution! Paimon can't believe it! Did we miss this because we're tunnel visioning too hard on our other theories? รู้สึกเหมือนควรคิดออกตั้งนานแล้วนะ How about we go back and ask Nahida? Maybe we've forgotten something about leaving the city. Nahida, we're back! You're back early today. Did you find something new? Sort of. We're mostly sure now that we're not in a time loop. And we also aren't in the real world. But at the same time, we have a new question. ถ้าออกไปนอกเมืองจะเกิดอะไรขึ้น Leaving the city. As far as I Oi. remember, you've mentioned your plans to do that twice before. We สอง did? ครั้ง But we don't remember anything. What happened after we talked about those plans? Let me think. I don't think you ever actually told me what เธ the อไม่กลับ outcome มาในคืน was. นั้น Oh, it's probably more accurate to say that both times you never came back the whole night. But you two sometimes stay out the entire night anyway, so at the time, I didn't think too much about it. ดึกดื่นไม่กลับบ้านช่อง It is true that sometimes we lose track of time during our investigations. Before we know it, it'll already be the next day. But still, neither of us remember anything about leaving town. Really? That's kinda strange. In theory, I should have already awakened all your memories. กุญแจสำคัญอาจอยู่ที่นี่ก็ได้นะ Something here's definitely fishy. ปี๊บอีกแล้ว ยังไม่เลิก Our memories are back! ไปกันเถอะวันนี้ไปนอกเมืองกัน About that. Well, where should Paimon begin? Traveler, aside from your memories that were just restored, I have another message for you. มีข้อความฝากทิ้งไว้ให้เธออะใครฝากไว้เหรอ Listen to it and you'll understand. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. นี่มันเสียงฉันนี่ Traveler, you should be missing 2 days worth of memories. It's time to carry out our plan from yesterday. ไปลองนอกเมืองกัน Let's go. เฮ้ย เอาว่ะ Why can't we leave the city? What is May the I- oh. academia up to now? Don't ask me. It's not like I can tell you anything. This is a direct order from the Grand Sage. Just wait until tomorrow. I have a real emergency. My goods have already arrived at Port Ormos. If I don't hurry, they'll be stolen. That's your problem.
Make sure you make a request in advance next time. But it's not like you can just predict business matters in advance. It looks like the Academia already announced a lockdown for Sumeru City today. Let's go and question them. Hello, sir. Why can't we leave the city today? Here we go again. Don't ask me. I don't know either. We just received an order that no one is allowed to enter or exit Sumeru today. They didn't tell us anything else. ดูเหมือนคนจากสถาบันไม่ได้เชื่อใจเธอเลยนะ Angering me won't get you anywhere. If I had that kind of insider info, I would have left this stupid post long. It looks like he really doesn't know. If we can't get anything out of him, let's take matters into our own hands. Why don't we climb over the walls? This is a good spot, and the guard hasn't noticed us at all. Let's hurry! ไพมอนเธออยู่ที่นี่แล้วกัน Why? Are you going to leave Paimon behind? เราต้องอยู่ที่นี่คนหนึ่งเพื่อเป็นเครื่องยืนยันนะ But what if things get really weird out there and you get into some trouble? Then Paimon won't be able to help you. Oh, Paimon knows that Paimon can't do much, but we've always... อันนี้เน็ตหลุดนะครับ ไม่ได้เดจาวูนะครับยังไม่ถึงการเดจาวูนี่เน็ตหลุดมันก็เลยต้องคุยอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือต่อช่วงพยายามจะออกนอกเมืองเดี๋ยวพี่จะรีบกดผ่านไปบางทีก็มึนไปหมดแล้วนะกิจว่ามันบนหรือมันหรือเราเน็ตหลุด น้องเรย์บอกว่าไปซื้อข้าวมาน้องเทไม้น่ารักมากว่าไหร่จะเข้าตู้ใช่น่ารักมากเลยเวทเทพเจ้าฉาก2ก็ได้ยินเสียงนักเดินทางมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีถูกอีกแหมยิ่งพูดยิ่งถูกพี่เดชชอบนะเพราะอยากได้ฟังเสียงภาคของตัวอีเทอร์นะครับค่อนข้างชอบแล้วน้องเทพไม้ในนาฮิดาหรือกุศนาลีเนี่ยน่ารักจริงๆคือตอนที่เขาไฮไลท์แบบซูมหน้านี่แบบกรี๊ดน่ารักมากชอบมากนะครับนึกว่าพี่เดชจะวนลูปนอกเนื้อเรื่องซะแล้วอย่าเลยนะแค่นี้ก็มึนจะแย่แล้วเดี๋ยวรีบกดรีบกดอันนี้เราอ่านไปแล้วนะครับนี่มันเน็ตหลุดนะครับ ต้องไปอยู่ตรงสวนไม่ไว้ใจเธอโอเคมาต่อตรงนี้แล้วก็เรื่องว่าต้องให้อยู่คนหนึ่งไพมอนที่อยู่ที่นี่เราต้องอยู่เพื่อเป็นเครื่องยืนยันนะถ้าออกไปด้วยกันมันก็จะไม่ได้ต่างอะไรจากก่อนหน้านี้นะปีนกำแพงไปเลยรู้แล้วเราดูขึงขังมากไปกันเถอะวันนี้ไปนอกเมืองกันโอ้ไพมอนวิ่งเข้ามาเลยเป็นอะไรไปอ่ะจู่ๆเธอก็หายตัวไปฉันสัญญาอะไรไว้เหรอ Paimon, calm down. He's here now. I don't think he understood what you were saying. Paimon doesn't care. Paimon wanted to go look for you, but you also said that Paimon should stay. Paimon was so worried and so scared the entire day. แม้ฉันจะไม่รู้ว่าฉันทำอะไรลงไปแต่ฉันขอโทษนะเราก็จำไม่ได้ฉันไม่ทิ้งเธอไว้หรอก Okay.Paimon will forgive you. The most important thing is that you didn't actually disappear. ฉันกลัวเธอจะหายไปอีกโลกหนึ่ง Okay, Paimon, can you tell us your perspective of what really happened yesterday? แผนการเมื่อวานของเราI see. Using two people's different perspectives. After that, you left the city.
Paimon kept her eyes on you the whole time, but then you disappeared in an instant. ไม่ได้มองพลาดใช่ไหม No way! Paimon was watching you with the fullest attention. What's your perspective, traveler? You sure you don't have any memory of this? ใช่แล้วฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเมื่อวานอยู่นะ I guess that explains everything. You also lost your memories the last 2 times you tried to leave the city. Those days' memories can't be awoken. So, if we leave the city, our memories will be completely erased? ถูกลบความทรงจำเมื่อออกเมืองด้วยเหรอ Really sounds like something big outside of the city is being hidden on purpose. ต้องมีความลับอะไรนอกเมืองแน่ This way, we'll also never discover what's outside. ๆงั้นถ้าทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช่ความทรงจำเอาไว้ล่ะ Something like a message? But how can we send it back? Don't look at me like that. I'm not used to being stared at. Well, เครื่องมือนี้ใช้ในการส่งข้อความเหรอ You want something that can pass on messages, right? Give me some time and take care of Dunyarzad for me. Yep, now we're talking. เขาไปหาเครื่องมือสื่อสารมาให้ อะไรนะ ลูกบอลอีเวนต์หรือเปล่า เอ้ย I'm done. Here you go. What? Isn't this อ้าว just an อาคาชา Akasha นี่ terminal? I made some little changes. Akasha terminals are already capable of sending messages. To make something like this? Nahida, you really know the Akasha like the back of your hand. Yep. I'll help you save the messages. It should be pretty easy to use. I just can't guarantee the user's status and signal coverage when they're outside the city. น้องเรในแชทบอกว่าน้องน่ารักแล้วก็ดูฉลาดสมกับเป็นเท่งปัญญาใช่จริงๆคือเราผู้เล่นเนี่ยเรางงไปหมดแล้วครับแล้วแถมตอนนี้คือง่วงด้วยคือสมองไม่ไปเลยคือไม่ได้แบบโดนอาคาชาหลอกนะแต่ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพออ่ะต่อนะครับสู้ตายใช้บันทึกข้อความไว้ให้เองวิธีใช้ก็ง่ายมากโอเค We'll never know until we try. At least we're taking the initiative now. คุ้มค่าที่จะลอง Let's go then. Let's expose those sages. เธอยังต้องอยู่ที่นี่เหมือนเดิมนะ All right. Paimon isn't as worried about being separated since it happened once yesterday. เจอกันพรุ่งนี้นะไพมอน Okay. See you tomorrow, traveler. That covers everything that's happened so far. ก็คือออกเมืองไปหลายครั้งแล้วนะนั่นคือข้อความที่ตัวฉันแล้วจะออกเมืองไปทิ้งเอาไว้กัน Yes. Although the signal was choppy and had some interference, we still managed to receive 2 messages from you when you were outside. Okay, now that you understand what's going on, let's hear the messages together. น่ารัก Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. I've entered another space. Before me are flowing sandstone and howling fish. Impossible and surreal sights. All these spaces are empty except for the occasional ones that contain mute puppets rather than people. I can't sense any human presence. That's one heck of an info dump. It sounds like you left the Sumeru city space when you set foot outside of the walls. เดี๋ยวนะในแชทน้องเรย์บอกว่าพี่เดชเรามองไปรอบๆห้องอาจจะเห็นอารานาราวิ่งเล่นกันก็ได้เดี๋ยวยังไม่ไปขนาดนั้นยังไม่เป็นถึงขนาดนั้นนะแค่ง่วงนะฮะอ่ะมาต่อฟังดูเหมือนว่าพอออกจากซูเมรุก็จะเป็นด้านนอกของมิติ Everything looked completely มันเป็นมิติเสมือนอะไรสักอย่าง looking out from the inside. That's unbelievable. And if we take your word for it, the other spaces all had very
There's another part here. I only received it last night. ข้อความที่ได้มาเมื่อคืน These spaces have been disappearing one after the other, absorbed by something like a sun in the sky. โดนดวงอาทิตย์กลืนเข้าไป And now, even the final space has also disappeared. Behind me, a lot of spaces just appeared again from thin air. I get it now. Those spaces are actually... มิติโผล่มาจากความว่างเปล่าอีกครั้ง Why did the message end right there? What did the traveler want to say? What are those spaces? Probably because yesterday just happened to end at that moment. เมื่อวานจบสิ้นในตอนนั้นพอดี Oh, right. Paimon did hear a beep from the Akasha. Did it come from here or from The message. It ใน should ข้อ have ความ come from the traveler's Akasha terminal. เสียงจากข้อความ After the beep, Traveler said even the final spaces also disappeared. Traveler, what do you think that final space could have been? มิติที่เราอยู่เมื่อ My วาน impression is that each day in this samsara, only มิติ all ใน the ผู้คน bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common: a lack of human presence. มิ Was ติ that ความเป็นจริง space actually the real world? But wouldn't a real space just randomly disappearing like... คิดว่าเป็นมิติที่อยู่เมื่อวาน Oh, so that's what it is. After the sound of the beep, the final space, the Sub-Zero's festival, also disappears. ก็คือ And we're taken to the next day. มิติที่เราอยู่ก็หายไปหมดทุกคนหายหมดแล้วก็เกิดมิติใหม่ขึ้นมาแล้วก็ก๊อปปี้ทุกอย่างมาเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่ที่เราอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นเวอร์ชวลแบบ ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนทุกคนเป็นแบบแมทริกซ์หรือเปล่าแบบว่าถูกนอนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดอยู่ในสมองกำลังฝันอยู่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาเลย Later on, Traveler also mentioned a bunch of new spaces materializing behind them. Paimon's head is spinning. Just what are แต่ these คนเราจะฝัน spaces ร่วมกันได้ anyway? ยังไง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง Well, consider this. For all the horrors of the Archon War, at its heart, it was just a game where a bunch of gods fought over 7 seats. ชิงที่นั่งทั้ง7ในโถงใหญ่ So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all they point to in the end is a small and simple secret. Wow, the Archon War, huh? That's an analogy and a half. ความลับขอเวลาฉันหน่อยนะฉันจะจัดการความคิดสักหน่อย Hey, where are you going? ไปเรียบเรียงความคิดที่มานั่งยาวที่คุ้นเคยในเมืองอุ้ย Keep up. Do you want some alone time to think? Alright then, Paimon won't disturb you. The dance of Sub-Zeros is about to begin. I'm going to go watch it. ระบำซับเซรุสที่แท้ก็ถึงเวลานี้แล้วงั้นเหรอ Okay. Why don't you go ahead, Dunyarzad? We still have some other stuff to do. Okay then. โอ้โห I'll เสี see ยง you later. เสียงแย่มากเลยอะ Have you figured it out yet, Traveler? Time is ticking away. ฉันคิดว่าฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ Awesome, what is it? Paimon wants to know. Oh, wait, no. Let's meet up with Nahida first. ไปหานาฮิดาก่อนพ่วงลวงสะท้อนเทศกาลซับเซรุสหรือมันจะเป็นส่วนท้ายแล้ว
อุ้ยมองอย่างอื่นวิ่งชนประตูเฉยน่ารักนะ You're back. I've been waiting forever for you two. Judging, are you ready to take your Sub-Zero's exam and graduate from the festival? สอบจบการศึกษาเริ่มต้นได้แล้วถามมาเลยอาจารย์นาฮิดา Okay. First off, have you discovered the hidden truth? ต้องหาเองให้เจอนะชาวซูเมรุไม่ฝัน Sumeru don't dream. What a ทำการเชื่อมโยงมิติไร้ผู้คน I can't seem to cohese เชื่อมโยงกับเรื่องล่วงลวง I can't seem to cohesively สางสาวัตของเทศกาลข่าวกองในอาคาชา เอ้ายกเลิกการเชื่อมโยงตีความหมายก่อน illusions and lie มิติไร้ผู้ All the คน bizarre spaces I saw outside the นี่ city ไง had one thing in common, a lack of human presence. ความฝันไร้ผู้ Those คน spaces remind me of dreams, like the one I ความ had ฝัน in ไร้ the ผู้คน video for it. We've already คือเราต้องอ่านก่อน experienced นะครับ the สังสรร Sub-Zero's ค์วัด festival many. ข่าว Okay, กองในอาคาชา Nahida said the Akasha นี่ชาวซูเมรุไม่ฝันเชื่อมโยงกับความฝันไร้ผู้คนนี่ไงความจริงของความฝัน in a dream. พวกเราล้วนอยู่ในความฝัน It isn't that the people ไม่ of ใช่เพราะว่า Sumeru ไม่ใช่ว่า don't ชาวซูเมรุ dream. ไม่ฝัน Rather, แต่เป็น the เพราะความ Akasha ฝัน is taking their dreams from them. ถูกอาคาชาเอาไปต่างหากส่งผลสรุป People in Sumeru think they don't dream, but the truth is the Akasha steals their dreams without them knowing it. And those spaces with no human presence are stolen dreams without their host. That would explain why they เลว sounded ร้ายมาก so เลย weird when he was trying to describe them. Huh. So people in Sumeru do dream after all. In fact, we're all in one big dream together right now. Correct answer. Now, จริงด้วย how did you conclude that the Akasha is capable of this? เพราะพลังโนสิตไง The Gnosis. Akasha relies on the power of a gnosis to operate. It is the manifestation of the god of wisdom. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants knowledge to the people. เพราะมันใช้โนสิต The ยังไงล่ะ Akasha relies on... That doesn't sound right. อ้าว It compiles the wisdom, and it grants knowledge. It is the manifestation. มันไม่ให้เชื่อม The โยงเลย Akasha relies on the power. มันไม่ให้เชื่อมโยงเลย มันลวนปัญญาของทุกคน That doesn't sound right. มันถ่ายทอดความรู้ให้ประชาชน That doesn't sound ไม่ right. ใช่ นี่คือลองกันหมดแล้วนะ The Akasha อยากจะเชื่อ relies on มา the power. It is the manifestation of the... ใช่ด้วย Those dream-controlling creatures in the forest also get สิ่ their งมีชีวิต power ที่ from the Dendro ที่ควบคุมความ archive, ฝัน right? คืออารานารา That would explain why the Akasha has the ability to control people's dreams too. เพราะว่าเทพเดนโดอาคอนมีความสามารถในการควบคุมความฝันนะสิ Is stealing everyone's dreams really how the Akasha compiles their wisdom? Isn't there anything more to it than that? Dreams are fantastical, complex, and full of imagination. People's brains are the most active when they're dreaming. In other words, dreams are rich bundles of human wisdom. ความฝันคือแหล่งรวมภูมิปัญญาของมนุษย์ So in other words, the complete opposite of how Hypatia understood it. Paimon remembers her saying that the sages think dreams are foolish delusions. The real story is that the sages from the academia are using the Akasha to steal people's dreams for their own use, huh? แต่ดูเหมือนพวกนักปราชญ์ยังไม่พอใจแค่นี้นะ By the sounds of it, you understand the current situation pretty well. So then, what about the samsara? สังสาระตอนนี้มันเป็นอะไร อ่านก่อน The beep is a prompt tone for Akasha operations. อย่าได้ยิน Those เสียงบีบ spaces kept disappearing before my eyes.
But as soon as that beep sounded, การปรากฏและหายไปของความฝัน kept vanishing. But as soon คำพูดกับมหาปราชญ์ said, "Go celebrate the." สมองเหนื่อยล้า feels exhausted. สังสรรค์วัดของเทศกาลซับเซรุส We've already experienced the Sub-Zeru's festival. เฮ้ยการปรากฏและหายไปของความฝันเชื่อมโยงเสียงจากอาคาชาการปรากฏและหายไปของมิติสังสรรค์วัดของเทศกาลซับเซรุสนี่การผลิตฝันในปริมาณมากส่งผลสรุป Correct. The Akasha is keeping each person's brain in a constant dream state, but also separating their consciousness from their own dream. อาคาชาทำให้สมองผู้คนตกอยู่ในสภาวะฝันอยู่ตลอดเวลาปล่อยจิตสำนึกของเขาออกจากความฝันดั้งเดิม Their disembodied consciousness is placed inside the collective dream of the Sub-Zeru's festival along with everyone else's, while their now vacant dreams are harvested by the Akasha. จิตสำนึกที่ถูกถอดออกถูกรวมอยู่ในความฝันของเทศกาลซับเซรุสร่วมกันส่วนความฝันและเจ้าของที่ว่างเปล่าจะถูกเก็บโดยอากาชา No one is any the wiser as another day passes in the dream, and so begins another samsara cycle. 1 วันในความฝันได้จบลงและไม่มีใครรู้เรื่องราวและสังสรรค์วัดใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมาแล้วน้องเรย์บอกว่าเสียงเอเธอร์หล่อมากพอดีไอดีผมเล่นลูมีดอ๋อมาไม่ได้ขึ้นเทคด้วยนะไปต่อเลย1 วันในความฝันจบลงไม่มีใครรู้สังสรรค์วัดใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้งมันน่าจะเพิ่งเกิดขึ้นนะเหตุการณ์นี้คือก่อนหน้านี้มันไม่เกิดแต่เป็นแผนการที่เพิ่งเริ่มดำเนินการในวันเทศกาลซับเซรุสก็คืออากาชาทำให้คนนอนฝันโดยที่ไม่ตื่นขึ้นมาอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วก็คนจะไม่รู้ไม่ฝันเพราะว่าถูกเอาตัวย้ายไปไว้ที่อื่นแล้วก็เอาความฝันไปในแต่ละวันเฮ้ยแต่ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ของเทศกาลซับเซรุสเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่มันเกินไปมันเป็นแผนการใหญ่เกินไป People wake up to yet another dream about the Sub-Zeru's festival. The dreams that belong to them are once again harvested by the Akasha. มันเป็นสิ่งที่เพิ่งจะเริ่มถูกทำ So, this is like a dream factory, and the Akasha is a dream harvesting machine. Very good, Paimon. Using analogies well is an excellent habit to get into. Okay, so that beep we keep hearing is actually from our real-life Akasha terminals. Taking off our terminals in this dream doesn't do anything. ถอดอาคาชาในความฝันก็มีประโยชน์ Last question. Who am I? ฉันคือใครโอ้โหง่ายมากดวง They จันท say ร์ that alchemical divination is the Dendro Archon's divine revelation. So then, if Nahida has referred to herself as the moon, การแปลธาตุพยากรณ์เป็นคำวิบวังของเทพและนาฮิดาเคยแปลตัวเองเป็นดวงจันทร์สิ่งดวงตา now that I think about it, wasn't illusions a hint? คำหลอกลวง Now that I think about it, wasn't illusions hinting at? ดวงจันทร์ So you noticed. เธอคือท่านหญิงน้อยกุศนาลี I thought that one would be the hardest question. That's why I put it last. ในที่สุดก็ได้เจอคุศนาลีแล้วนี่คือการยืนยันอย่างเป็นออฟฟิเชียลแล้วนะฮะอีเธอร์ก็ในเนื้อเรื่องก็ต้องการจะเจอเธอแต่ไม่คิดว่าจะได้มาเจอในลักษณะแบบนี้เลยจริงๆนะ That wasn't hard at all. Even Paimon guessed that. Everything about พวกฉันแค่ไม่อยากเปิดโปงเธอเฉยๆนะ Now that you mention it, Nahida, you've been hinting to us since the very beginning. It's funny.
Thinking back to when we were asking all over the place for info about Lesser Lord Kusanali, Paimon didn't expect to meet you like this. ฉันมีคำถามเยอะแยะเลยที่อยากจะถามเธออุ้ยน้องไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ Yes, those can wait until we're back in real life. ไว้รอกลับไว้ที่ความเป็นจริงแล้วค่อยว่ากันแล้วกันนะ On the other hand, I'd be happy to answer any more questions you have about here and now. แต่ถ้ามีคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้ฉันก็ยินดีจะตอบพวกเธอเหตุผลที่ไม่อาจบอกความจริงกับพวกเราได้ตรงๆ You asked me this question before. My answer was, it would literally blow your minds. จิตของเธออาจจะได้ผลกระทบ Now that you know this is all a dream, this answer should hopefully make more sense. Have you heard the saying, don't อย่า wake ปลุก a คนเดินละเมอ sleepwalker? Likewise, if someone suddenly had told you all this, and your notion of reality and dream would be thrown into irreversible confusion. That's why I could only give you very subtle hints and some suggestions. พวกนักปราชญ์ทำยังไงผู้คนถึงไม่รู้ตัวกันเลยแบบนี้ Firstly, this dream we're in is completely based on reality. People have already experienced this Sub-Zero's เป็น festival, so อ้างอิง it จาก would ความ be เป็นจริง very difficult for them to find anything that strikes them as surreal. Secondly, you're probably wondering why people don't have any memories from earlier samsara, right? That's because people don't remember their dreams most ม of นุษ the ย์จะ time จำความฝัน anyway. ไม่ได้อยู่แล้ว And in any case, their actual dreams are being taken away from them by the Akasha. So whenever they wake up in this dream of the Sub-Zero's festival, they don't remember anything from their previous identical dream. เพราะว่าปกติคนเราก็จะจำความฝันไม่ได้อยู่แล้วจริง That reminds Paimon. Traveler had a dream when we were in the Avidia forest, but couldn't see what it was about after waking up. Yes. Only after receiving the blessing of Dendro can a person gain the Dendro element's dream-enhancing power. ๆ That explains the feelings of deja vu. เพราะว่าได้รับพลังธาตุไม้ก็เท่ากับเพิ่มพลังธาตุไม้ที่เกี่ยวกับความฝันไปด้วย Meanwhile, everyone else has no idea that they are in the Sub-Zero's festival samsara, while their dreams are stolen from them over and over again. แต่คนอื่นๆกลับถูกช่วงชิงความฝันไปในสังสารวัฏของเทศกาลซับเซรุสเกี่ยวกับผลข้างเคียงของการผลิตฝัน Can humans really keep dreaming forever like this? คนจะ Will ตาย it อะ ever สิ end? We might say your mental fatigue has already answered this question. ผู้ทนต้องทนไม่ไหวแน่นอน Eventually, there's only so much that people can tolerate, especially those whose health is compromised to begin with, like Dunyarzad. This relentless exploitation takes an even harder toll on them. People's lives are at stake here, and nobody knows a thing. We've got to put a stop to this. ทำไมถึงเป็นฝันเทศกาลซับเซรุสล่ะทำไมถึงเป็นอันนี้ I know, right? Why did they have to base this dream on my birthday? ทำไม Could ต้ it อง really just be a coincidence? เอาวันเกิดฉันมาทำเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะ Even you don't know the reason? Wow. Now that's strange. The Academia sages are determined to harvest lots of dreams in a short time, no matter the cost. They have to be up to no good. คือ Unfortunately, I don't know anything about it. คือพวกนักปราชญ์วางแผนทำสิ่งนี้แล้วก็เพิ่งจะมาทำเอาวันเกิดของคุซนารีนี่แหละไม่ใช่ว่าทำมาตลอดด้วยนะก็คงต้องการเอาพลังงานหรือเอาอะไรตรงนี้ไปทำอะไรบางอย่างจำได้ว่าเขาบอกกับไทนารีว่าโครงการพิเศษที่กำลังทำอยู่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการที่แบบมินซูโดนกัดกินอะไรพวกนั้นที่เป็นแก้ปัญหาเรื่องของการมรณาอะไรพวกนี้พี่ได้คิดว่าก็อาจจะเหมือนกับคิดว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อแก้ปัญหาของโลกที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าฟาทูอยู่เบื้องหลังแน่ๆเหมือนเกาะแอปเปิลที่พยายามเรียนแบบพลังเทพไม้นี้จากน้องเรนนะครับเป็นไปได้พี่ได้ว่ามันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับฟาทูเพราะจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่มีฟาทูโผล่เข้ามาเลยแต่เราเห็นมันมีเควสที่มันมีฟาทูปรากฏตัวมานะพี่ได้เห็นด้วยนะในเรื่องนั้นนะเราก็ต้องรอดูกันต่อไปพี่ได้ว่าอยู่ในแพทมันจะโผล่มาในปลายคำตอบไหมยังไม่รู้แต่พี่ได้ว่ามันน่าจะอยู่ในแพทหน้าเพราะดูทรงแล้วน่าจะยังไม่ปล่อยออกมาเลยTraveler, do you have any information? เฮ้ยถามเราด้วยคำพูดของมหาปราชญ์ Sage said, "Okay, Nahida said those spaces remind me of dreams, like the one I had in the Avidia forest, except these have no sign of human presence." The Grand Sage said, "Ghosts." ส่งอันนี้
Celebrate the birth of that god? Could it mean อย่าบอกนะว่า ฉันไม่มีอะไรจะถามแล้วล่ะ deceiving the people of Sumeru with no regard for their safety? No matter what they're trying to do, this is unforgivable. หลอกลวงชาวซูเมรุโดยไม่ได้ถึงความปลอดภัยในชีวิตของพวกเขา ไม่ว่าคนในสถาบันมีจุดมุ่งหมายอะไร ก็ไม่อาจให้อภัยได้ After ทั้ we งนั้น end นะ the Sub-Zero's festival, Samsara, we have to look into them. How can the sages of the academia do this behind their archon's back? In the end, ฉัน I'm เป็น just แค่ the ดวง moon. จันทร์น่ะ The real sun is long gone. พระอาทิตย์ที่แท้จริงจากไปนานแล้ว A ล่ะ sun and a moon? Nahida's talking in riddles again. ปิ๊บ Oh, we're out of time today. I'll tell you how to break free of the samsara tomorrow. See you then. เจอกันพรุ่งนี้ทำลายสังสรรค์วัด โอเค แล้วตื่นตรงนี้เลยเหรอ แปลกจริง Good morning, Nahida. Wait. Now that Paimon remembers everything, should we instead say good morning, Lesser Lord Kusanali? ๆ Hey, what's wrong, Nahida? ดุลยศาสตร์ไปไหนซะแล้ว I'm afraid that what you're thinking right now is correct. Did Dunyarzad already disappear? The real Dunyarzad's consciousness has จิตสำนึกของดุลยศาสตร์ It can no longer endure the constant dream harvesting. Paimon can't believe it. Wait, so what about that other Dunyarzad? She's actually something like a puppet. เขา and เป็น not คล้ายๆกับหุ่น completely. เชิด The real Dunyarzad's consciousness could no longer keep playing her role in this dream. So another Dunyarzad appeared to replace her in the dream. Just like the grass and the trees, that Dunyarzad is just a building block of the dream that helps to keep it going. But personality-wise, she's nothing like the real Dunyarzad. Puppets are stiff and can't copy a living person's vitality. After all, they're just there as filler. You know, speaking of which, the old Dunyarzad might not have been too different from a puppet. Dunyarzad truly believed that she met you within her consciousness, and it was you who inspired her. Yes. Back then, her family was overly protective of her. No one cared about her personality or thoughts. It was as if she only lived to stall her Elazar. I just gave her a little wisdom so she could look at life in a new way. So that she could be her own person. But even so, she's still สำหรับเขาแล้วมันมีความหมายมากเลยนะ far from it. I'm still a long way off from being a real โอ้ Archon. ยคุณสนารีคิดว่าฉันยังห่างจากการที่จะเป็นเทพเจ้าที่แท้จริงอีกไกล I couldn't even save her. If I were a competent Archon, I wouldn't have let my most faithful follower die at the Sub-Zero's festival with so many regrets. Please don't beat yourself up over it, Nahida. It's the sage's fault, and theirs alone. I'm not beating myself up. All I did was to rationally observe the distance between myself and a real Archon. Don't be Real like Archon. that, Nahida. Even real Archons are still allowed to be sad. เฮ้ย To prevent more tragedies like this, we must end the samsara as soon as possible. เราต้องยุติมัน Great, but how do we do that? Although the Sub-Zero's festival dream is under the Akasha's control, only humans can dream. Even the Akasha is unable to create them. That means this dream belongs to a host who created it. ร่างหลัก Huh? So, how should we find that person? Well, if this is someone's dream, then everything here must come from deep within their consciousness. Which means, with the power of imagination, they can change anything in this dream. เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในความฝันผ่านการจินตนาการได้ Imagination? What do you mean by that? Imagination means breaking through what you perceive as normal. Like when the server at a tavern brings a plate to you, you'd naturally assume that food is on it. However, if you're the dream's host and you become aware that you're dreaming, when you imagine gold and more on the plate, the dream will respond in kind.
and the server really will bring you gold and mora. น้องเรย์บอกว่าน้องเป็นเทพที่ทรงงานหนักสุดใน4 เมือง เดี๋ยวนะ เวนติไม่ค่อยทำอะไรแล้วใช่ไหมพักจงหลีก็เกษียณพี่เดชว่าพี่เดชว่าไรเดนก็ทำงานนะพี่เดชว่าไรเดนก็ทำงานนะไม่กล้ามองข้ามไรเดนแต่2 เมืองแรกก็no comment ต่อนะความฝันจะตอบสนองเธอแบบนั้นก็คือเจ้าของฝันจะเสกอะไรก็ได้ But right now, our host is unaware เมื่อ that รู้ this ตัว is a ว่า dream. เราฝันอยู่ อันนี้ No พี่ได้เห็น matter ด้วยนะ how many times they're served, it will always be food. อันนี้เห็นด้วยนะ เพราะว่าเคยมีความเชื่อแบบนี้นะ แล้วเวลาอยู่ในฝันแล้วถ้ารู้สึกตัวได้อะเราก็จะสามารถเสกหรือทำให้อะไรก็ตามเกิดขึ้นได้ ก็มีความเข้าใจคือมุมมองแบบนี้เหมือนกันจากพี่เดชหาหลักๆเจอแล้วต้องทำไงต่อ Find some way to make that person realize that they're dreaming. Usually, once that happens, the person will wake up and the dream samsara will be ทำให้คน broken. คนนั้นรู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่ เขาจะตื่นแล้วเจ้าตัวจะตื่นจากฝัน ทั้งหมดจะยุติล How ง are we going to find them, though? If it could be anyone, it'd be like looking for a needle in a haystack. And even if we did find them, how are we supposed to make them realize they're dreaming? After all, like you said, don't wake a sleepwalker. It's extremely difficult, yes. But the only ones who can do it are you two. Remember, everything you've achieved up to this point has all been for the sake of finding the host and ending the samsara. As for me, during this time, I'll be out of town. Out of town? Are you going to that place full of dreams where the traveler went? Yes, I want to try something. There must still be a small wisp of possibility. Hurry and go. Dreams are supposed to be fantastical, romantic, and full of pleasant surprises. Unnecessary things like this samsara need to end. Paimon's still a little upset that we've come this far only for Dunyarzad to... ช่วยดุนยาซัดไม่ทันแล้วเหรอเนี่ย She was such a good person, with such a simple wish. But fate จู่ was ๆก็หมด against กำลังใจ her. ไปเลย Yeah. Saving Dunyarzad is what kept us going this whole time. But we mustn't lose hope, traveler. Dunyarzad would เรา definitely ต้อง want ไม่ to see สูญ us เสีย save ความหวัง everyone else. So let's break the samsara for her sake. Paimon's wondering, do you think the sages would get one of their own to be the host of this dream? Feels like it would be easier to control it that way, no? ทำไมนักปราชญ์ไม่เอาตัวเองเป็นร่างหลัก นั่นน่ะสิ ไม่น่าเป็นไปได้นะ คนที่รู้เรื่องภายในน่าจะตื่นจากความฝันได้ง่าย คนที่ไม่รู้เรื่องราวยากที่จะรู้ว่ากำลังฝันอยู่ That's true. Plus, the sages probably weren't counting on there being other factors. So, who do you think the host of the dream is? ใช่อัศวินบุภาฟาริสหรือเปล่า Oh, that would make sense. Ferris, the Knight of Flowers, is a symbol of the whole Sub-Zero's festival, right? Let's go ask him some questions, shall we? ไปลองถามเขาดูนะก่อนจะไปถามต่อพี่ได้ขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาแป๊บ If you press a leaf between dry sheets of paper, you can make an attractive and handy bookmark. Huh? Huh? The value of knowledge cannot simply be quantified in monetary terms.
มาแล้วนี่คือชื่อแพทสินะปัณวาระนำพารุ่งอรุณก็คือรุ่งอรุณแห่งความเป็นจริงกลับมาแต่ไม่รู้ว่าดอกกุหลาบนับพันนั้นคือเป็นตัวแทนของอะไรนะ แต่ก็ถือว่าเข้าใจมากขึ้นละคุสนารีเป็นตัวละครตัวที่7นะครับในตัวละครใหม่ที่เราได้เจอนะไปน่าตื่นเต้นมากๆอยากรู้ว่าพลังของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะก็ต้องรอติดตามกันต่อไป Keep up. You're back. You left in a hurry last time. Everything's fine. Just, it's a little hard to explain. An experiment? That came out of nowhere. Could you make a wish? อ๋อคุณมีความปรารถนาอะไรที่คุณอยากให้เกิดขึ้นไหม You want me to make a wish? Is that a new Sub-Zero's festival tradition or something? Less questions, more wishing! Okay. My wish. Okay. อยากให้คุณ I'm a little nervous saying this out loud, but I want Miss Dunyarzad to ยู be นิสานมี happy. ความสุขเขินด้วย Oh. I noticed earlier that she looked a bit down, and she just doesn't seem like herself. She's always so gentle and I've also wondered if the reason she asked me to be Fairest Knight of Flowers is because I'm special to her, or... So, you have a crush on Dunyarzad? Oh, is it that obvious? After มัน when ดูอ she อกง่ายขนาด placed นั้น the hat of the Knight of Flowers onto my head, she said to me, I want everyone to have a happy Sub-Zero's festival. What she didn't realize was that I'm not that interested in how everyone else feels. นี่ In that moment, I just wanted to be her Knight of Flowers for the ฉันอยาก rest เป็นอั of ศ my วินบุ life. ผาของเขาไปชั่วชี 50 วิต years? 100 years? Okay, yeah, that was a bit much. Okay, I'm ready to make my wish. I would like Miss Dunyarzad to appear in front of me right now with a smile on her face. Here goes. ให้เขาอธิษฐานดู Please come true. ต้องเป็นจริงให้ได้ I'm gonna open my eyes. Oh, you're... What? Fucky? อ้าว Sorry, but only one portion of Yelda candies per person. Back home you go. Nice try, you two. Anyway, never mind. I don't need to see her appear right in front of me. As long as she's happy. แต่คนนี้ก็ตั้งใจทำนะ เพราะว่าแม้ดอกไม้จะเป็นอยู่บนลายเสื้อนะครับแบนๆแต่ว่าไอ้ตรงกลางที่ห้อยอยู่เนี่ยเหมือนกลองหรือเหมือนเหรียญเนี่ยมันนูนออกมา อันนี้ก็ถือว่าตั้งใจทำดี Guess he isn't the host of this dream after all. Should have expected it wouldn't be this easy. หรือเป็นในคนนี้ Everyone who knows Dunyarzad loves her. My lady, step back. คุณหนูได้โปรดถอยไป That ก่อน sounds like Tia. Oh right, this is when Dunyarzad bumps into the kidnappers. เราไปสั่งสอนพวกเขาเถอะหรือว่าดีย่าจะเป็นเจ้าของความฝัน Hey, traveler! Keep up. Oh, it's you. Great timing. Please take... ตรงนี้ฉันเป็นคนจัดการเอง Hey, this is my job. The homie Yanni's pay me, not you. รีบไปเถอะ You... fine, alright. Knock yourself out. Are you... Anyway, watch yourself. โอเคก็ได้ระวังตัวด้วยนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยน So you got yourself some backup. Suit yourself. You're... มีการต่อสู้ด้วยนะฮะ Once lucky today.
Solidify. Our bond is strong. Busted. Take it easy. Here comes the catch. กลายเป็นทรายไปหมดเรียบร้อย Traveler, were you just taking your anger out on those guys? ก็แค่โมโหตัวเองนิดหน่อย You and Nahida both. Dunyarzad wouldn't want to see you two like this. Oh, and speaking of her, Paimon just remembered something. Remember how during the first Sub-Zero's festival, before the Samsara started, we came here with Dunyarzad because she wanted to pick something up? She said it was because she had forgotten something. จริงด้วยมีเรื่องแบบนี้จริง Okay, so Paimon's memory is working so far. Anyway, Paimon also remembers that she is staying somewhere around here. She pointed it out to us the night before the Sub-Zero's festival. อาจจะเป็นเบาะแสอะไรก็ได้นะ Yeah, even if it's only a tiny clue, it'll probably still help us more than this needle in a haystack search. บ้านของเขาใช่ไหมเนี่ย This is the place. It's rude to enter other people's spaces without permission, but... Hey, the windows are unlocked. Okay, Paimon's gonna take a peek inside. ไพมอนเข้าไปในห้องแล้วก็บินออกมาพร้อมของสิ่งหนึ่ง This was only a temporary residence, so there was pretty much nothing inside except this book หนั on ง the สือ table. Should we open it? ใช้เวลาไปเกิด16 วันฉันสามารถเขียนบันทึกได้สำเร็จก่อนคืนเทศกาลซับเซรุสพอนึกได้ว่าหลังเทศกาลจะจบลงนัดเดินทางกับไพมอนก็จะเดินทางต่อฉันหวังว่าจะมอบสิ่งนี้ให้เธอในช่วงเทศกาลซับเซรุสโอ้ยเขาเขียนให้เราการรวบรวมตำนานเกี่ยวกับท่านหญิงน้อยโฆษณาลีที่ถูกเล่าขานปากต่อปากใช้ประโยชน์จากเวลาว่างนอกเหนือในการเตรียมเทศกาลสัมภาษณ์กับคนที่รู้จักท่านหญิงน้อยเพียงน้อยนิดฉันหวังว่าข้อมูลนี้ทำให้เธอตามหาท่านหญิงน้อยได้นะครั้งหนึ่งใกล้แหล่งน้ำกับการดาวาวิวเคยเปื้อนมลพิษผู้คนต้องเดินทางไกลเพื่อได้น้ำแต่วันหนึ่งคนก็พบว่าน้ำนั้นกลับมาดื่มได้บางคนบอกว่าคืนก่อนตนเห็นแสงเขียวสว่างวาบใกล้แหล่งน้ำเชื่อว่านั่นคือพลังของท่านหญิงน้อยโฆษณาลีฟังดูเป็นไปได้มากการกำจัดการปนเปื้อนแหล่งน้ำที่ธรรมชาติต้องใช้เวลานานมากหรือท่านหญิงน้อยเคยปรากฏตัวที่การดาวาวิวมาก่อนหลังจากที่แม่จากไปฉันกบความมืดมาตลอดจะไม่อาจนอนหลับแต่วันหนึ่งก็เริ่มมีเสียงหนึ่งพูดคุยกับฉันเมื่อฉันหลับไปพี่สาวคนหนึ่งบอกว่านั่นคือที่หญิงน้อยโฆษณาลีที่เห็นใจฉันเด็กน้อยที่น่าสงสารว่าเทศกาลซับเซรุสจะทำให้เขามีความสุขขึ้นได้บ้างประสบการณ์เขาคล้ายกับที่ฉันเคยเป็นท่านจะเป็นเทพที่อ่อนโยนเหลือเกินมีครั้งหนึ่งฉันดื่มหนักไปหน่อยหาทางกลับบ้านไม่เจอเมื่อถึงทางแยกเหมือนจะเห็นท่านหญิงน้อยโฆษณาลีท่านตัวสูงมากๆและมีแขนขาที่แข็งแรงอย่างยิ่งจากนั้นฉันก็ล้มลงและท่านรับตัวของฉันไว้วันต่อมาฉันพบว่าตัวเองนอนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งต้องเป็นท่านหญิงน้อยโฆษณาลีแน่ๆที่ดูแลฉันนี่คงไม่ได้มีค่าพอให้อ้างอิงฉันว่านั่นน่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมบันทึกตำนานเพราะความคิดเห็นอ้างอิงของดุลยศาสตร์เขียนโดยจนเต็มแน่นทุกหน้า Wow, Dunyarzad wrote all of this. Sounds like she was always thinking of us even while we were away. Even though she was also busy preparing for the Sub-Zero's festival and had all her health problems to worry about. She must have wanted to give this to us as a gift on the day of the Sub-Zero's festival, right? น้องเล่บอกว่าหรือว่าดอกกุหลาบนับพันแทนคนทุกคนในเมืองที่โดนวนลูปในความฝันนะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะพันนวาระเนี่ยเขาอยากจะมอบมันเป็นของขวัญให้เราในเทศกาลซับเซรุสหรือเปล่านะถ้าเราไม่เจอหนังสือเล่มนี้เราก็จะไม่มีทางรู้เลยดุลยศาสตร์แต่ว่าจิตสำนึกแบกรับไม่ไหวก็ยังไม่ได้หมายความว่าร่างจริงอาจจะแบบอาจจะยังอยู่ก็ได้นะคุยกับดุลยศาสตร์ยังคุยได้เหรอIt's Dunyarzad's puppet. ยังไงก็คิดว่าพูดออกไปน่าจะสบายใจกว่าขอบคุณนะ Traveler.
be exhausted. Come to think of it, we've been stuck in this place for a really long time. Heck, even the last time we were chatting happily with Dunyarzad feels like an eternity ago. Paimon still remembers when we were sitting here, and the way her eyes sparkled when she talked about Nilu's dance of Sub-Zerus. ฉันแทบจะนึกไม่ออกแล้ว There นะ will always be frustrations in life, but I know that the point of living is not to leave behind any regrets. That was what the real Dunyarzad said, wasn't it? Does that mean... ดุลยศาสตร์ Yes, traveler. What is it? Oh, so she's still just a puppet. But just now... พวกเราไปกันเถอะไพมอน What? Where are we going this time? ไปดูระบำซับเซรุสกันเรายังหาร่างหลักไม่เจอเลยนะ Keep up. ขยี้มาก ใช่ นี่ในแชทนะครับขยี้มาก If you continue to resist, we will have to order an investigation into every single event organizer. The Grand Sage has already granted you much leniency. I advise that you exercise tact. How did things turn out like this? Traveler? You don't have to get involved. He's a sage from the academia. I don't want to drag you into this. Traveler. นักเดินทาง Traveler? What the heck are you doing? If you get arrested by the academia, that's another day gone to waste. ไม่ตอบโต้อะไรเลย เฮ้ย Wait, they're not reacting. Have they been scared stiff? พวกเขาเป็นหุ่นเชิด Oh, of course. If this is the sage's plan, they wouldn't put themselves through this. So they're just substitutes. What is this? What happened to the Grand Sage นั่น and น่ะ his entourage? เดี๋ยวนะ กระถางดอกไม้2 กระถางนั่นคือ Like I said, they symbolize the goddess of flowers. It's just a shame that all the real Padisarahs went extinct after her death. Yes, the Greater Lord brought forth new Padisarahs in memory of the goddess of flowers, but she ultimately could never truly replicate that beautiful shade of purple. That beautiful shade of purple. Aren't these flowers real Padisarahs? Just like the ones from the legend? I didn't even notice. But didn't you just say all the real flowers went extinct after the goddess of flowers passed away? Yeah. What's going on here? นี่ดูลองหลับตาลงสิ Huh? ลองจินตนาการดูว่ามหาปราชญ์ไม่ได้อยู่ตรงหน้า You guys are acting weird. But okay, I'll try. อ๋อ เขาเป็นร่างหลัก Disappeared. So Nilu's the host. What a surprise. มันต้องเป็นตัวละครหลักนั่นแหละใช่ไหมโอเค make sense นึกว่าจะเป็นดีย่านะ Don't exist in the real world anymore. But in Nilu's subconscious, they หรือ can ว่าเป็น appear as อัลไฮชัม decorations on the ไม่น่าจะ stage. ใช่ อยู่ในพาร์ท 1ไปแล้ว นี่ไง
ดอกพาริสราไม่มีอยู่ในโลกนี้มีแต่ในจิตใต้สำนึกของนิลูเท่านั้น It's just like the example Nahida told us. People assumed there will be food on a plate, and Nilu assumed there would be real patisaras in the flower pots. So when you saw the flowers, you instantly knew it was Nilu? ใช่แล้วล่ะ If we want to end the samsara, we need the host to become aware that they're dreaming. How should we make Nilu realize that? Am I dreaming? ฉันกำลังฝันอยู่เหรอ อ้าว รู้ตัวแล้วเหรอ เธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงกัน So I'm right. Is this Lesser Lord Kusanali responding to our celebration of the Sub-Zerus festival? Wrong guess, but you aren't completely wrong either. The point is, what made you think this is a dream? เธอรู้ได้ไงว่านี่คือความฝัน As นะ far as you know, people in Sumeru don't dream, right? Yeah, but have you heard the tale of the first sage? To prevent a calamity, he went on a นักปราช journey ญ์ to คนแร find ก the Dendro Archon. Ooh, sounds familiar. Dunyarzad told us a story like that when we first arrived in Sumeru City. So it was about the first sage, huh? Yep, but in the part you heard, he hadn't become the first sage yet. His piety and wisdom were acknowledged by the Dendro Archon, and she finally gave her blessing to him. All kinds of spectacular scenes appeared in front of the first sage, as if all the knowledge in the world was being painted onto a canvas right before him. He was captivated. After who knows how long, he mastered all the knowledge he could comprehend. Afterward, he said to the Dendro Archon, "I miss my parents, my wife, and my children." The Dendro Archon smiled. The next second, the sage found himself lying in his bed, as if his wife lying next to him said, "You're off to search for the Dendro Archon today, aren't you?" In the end, the first sage took care of many disasters in Sumeru City and founded the Academia. So the first sage was dreaming ever since the beginning of the story? Yes, but his faith and determination were conveyed to the Dendro Archon, so she blessed him in the form of a dream. Paimon understands where you're coming from now. That's a really interesting connection. But we really gotta wake up soon, like the sage in the story. ในเมื่อนิโลก็รู้แล้วความฝันนี้ก็ควรจะจบลงโดยเร็วที่สุด I see. Well, it just so happens that today's Sub-Zerus festival is almost over too. Since we're in a dream, let's make this final dance of Sub-Zerus as beautiful as we can. ระบำให้เต็มที่ไปเลยนะ The wait is over, everyone. I dedicate this to our god, the dance of Sub-Zerus. I'd be lying if I said I had no regrets. I would have loved to see Nilu's dance. อุ้ยดุลยศาสตร์ ประทับใจมาก โอ้โห โอ้โห
Paimon feels like she's been asleep for the longest time. อรุณสวัสดิ์นะไพมอน Paimon's head feels super heavy. Did we oversleep? Do you even remember going to sleep last night? Paimon thinks it was after the Sub-Zero's festival. The Sub-Zero's festival! Have we finally escaped from the Sub-Zero Samsara? ฉันนึกออกแล้ว Quick! Take off your Akasha terminal! ถอดอาใช่รีบไปหาดุลยศาสตร์กันเถอะถอดทิ้งเลยเควสดีมากดีมากๆใช่ดีมากๆสวยมากนี่รูบอกเลยขายเต็มๆนะกดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะเจอคัตซีนอย่างนี้เนี่ยคือขายกันสุดน่ะคือแพทนี้รูมาแพทหน้าแน่ใช่ไหมคือยอดกดต้องมาอยู่แล้วนะฮะก็ขายกันขนาดนี้อ่ะคือการตลาดนี้เกนชินนี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะฮะคือนิรูนี่จากดูแล้วเฉยๆกลายเป็นแบบไม่ได้แล้วใช่ไหมสวยมากนะครับส่วนทุกตัวนะดีย่าด้วยนะโดริก็โอเคเอาเฮชัมก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่นิรูนี่สวยมากคือไฮไลท์สุดๆขายสุดๆยังไม่รวมเทพไม้คือสุดยอดไปเลยอ่ะมาดูในเรื่องกันต่อนะครับไม่ได้อยู่ที่พักหรือว่าจะไปที่เดิม What usual spot? ตามหาดุลยศาสตร์นี่ไปหากุศนาลีเหรอก็ไม่น่าจะเจอนะอุ้ย Well done, traveler and Paimon. เอ๊ะแคทเธอรีนมาทำอะไรอ่ะทำได้ไม่เร็วเลย And thank you, Dunyarzad, for organizing the Sub-Zero's festival for me. เดี๋ยวนะเสียงมันไม่ใช่นะเกมไม่น่าจะบั๊กแปลกๆแล้วขอบคุณเธอด้วยนะนิยสารที่จัดงานซับเซรุนให้ฉันคุณสนาลีเหรอเดี๋ยวก่อนแล้วนี่ปลอมตัวมาสินะโอเค I'm sorry, who are... ดีใจจังเลย Oh, don't scare us like ดุลยศาสตร์ Oh, Traveler Paimon, I have something amazing to tell you. I just had a dream, and I saw Nilu performing the dance of โอ้ Sub-Zero. ดีใจจังเลยนึกว่าไปซะแล้วโอ้โหจบอย่างนี้เลยได้ขวดเขียวมาด้วยครับได้ดาวของนักเดินทางอยากคุยกับดุลยาซาร์ดน่ะไม่ให้คุยแคทเธอรีนก็แคทเธอรีนปลอมนี่ You're actually Nahida, aren't you? Paimon felt like Catherine was acting weird when we met at the Sub-Zero's festival. ฉันว่าแล้วแคทเธอรีนที่เจอในซับเซรุดูแปลก And Dunyarzad, did you save her? It's a really long story. We shouldn't disturb her. Her ๆ consciousness เธอ is ยังอ่อนแรงอยู่ weakened. Let's chat somewhere else. How about by the traveler's favorite bench? มานั่งตัวโปรดน้องเรย์บอกว่าทำการเคลื่อนไหวการเต้นของนิรูออกมาได้ดีมากมีการขยับต่างๆสมูทมากใช่มันดูเป็นการเต้นที่แบบเอามืออาชีพมาเต้นแล้วก็แมปปิ้งเข้าไปอะครับให้น้องเต้นเก่งจริงๆสวยงามมากครับคือระดับนี้แล้วอะเรารู้เขาใช้ motion cap แล้วเขาไม่มีแบบแข็งๆอยู่แล้วนะคือสวยงามแบบสวยเลยอะหมุนตัวแล้วก็ไม่เวอร์เกินด้วยนะไม่ได้เต้นอะไรที่แบบมนุษย์ทำไม่ได้มันเป็นอะไรที่มนุษย์ทำได้จริงนะที่เขาเต้นนี่ไงดุลยาซาไม่ตายก็ดีแล้วนะ Let's talk about Dunyarzad first. It's such a relief that she's all right. After we parted on the last day of the Sub-Zero's festival, I left the city and saw what the traveler had described. Among the countless dreams, I found one that was growing fainter and fainter. This proved my suspicion.
Once Dunyarzad could no longer bear the Akasha harvesting her dreams, her consciousness began to dissipate. But this also meant it escaped the Akasha's control. Such a small fragment of consciousness can't last for very long, though. It will return to its original dream, where both will gradually fade until they completely disappear. I used all the power I had to keep her dying dream alive as long as possible. But it still wouldn't have lasted for much longer if it hadn't been for you two breaking the samsara. ดีที่พวกเธอทำลายสังสาระได้สังสารวัฏได้ทันเวลา พวกเราร่วมมือกันช่วยดุลยาซาดเอาไว้ได้สินะปาฏิหาริย์ชัดๆไปเลย Why are you two smiling so happily? I thought you'd be so moved that you'd start crying. Both are fine. Everyone reacts differently. All right. You two must have a lot of other questions for me, right? After all, you saved my faithful believer. ช่วงท้ายเควสเทพเจ้าจะได้ข้อมูล4 อัน สิ่งที่ฉันเห็นตอนสลบอยู่ในป่าอเวดา In the Avidia forest, there was this incense that made the traveler fall unconscious and dream of a huge tree and a red sky. You also heard someone's voice, right? It said world and forget me. Yeah, so you do know. We've been wanting to ask you what that was about, and if the red sky was related to Conria. It seems like the traveler established a connection to Irminsul. That was a message left by Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul. Perhaps her last memory before she died. As you two probably know, Greater Lord Rukkhadevata disappeared after the disaster in Conria. The timings of these events do line up, so your suspicions are reasonable. A message from Greater Lord Rukkhadevata? We thought it was from the Scarlet King. The Scarlet King? That god who died even longer ago? Some present-day desert dwellers still worship him. Okay, so what does the message mean? I still haven't managed to decipher it. Even the Akasha isn't currently capable of doing that. Greater Lord Rukkhadevata's residual consciousness in Irminsul seems to be contaminated with something that has a very dangerous aura to it. Many devoted scholars go mad as soon as they connect their consciousness. But I believe this is the key to saving Irminsul. That's why I've kept trying to decipher it. So the tree in the vision was Irminsul? Oh, Tainari also said that Irminsul is sick! But even if you can't figure out what that vision was all about, it seems like our search for you was all in vain. The traveler wasn't affected after coming in contact with that consciousness. I've never seen anyone like that. With you here, we may have a chance at deciphering it. No, we must decipher its secrets. I've already eliminated all other factors that might affect Irminsul. This is the only one left. This puzzle has life and death at stake. It could determine Irminsul's fate, as well as Tevats. แค่ปัจจัยเดียวซึ่งก็ยังไม่ยอมบอกนะฮะ ยังบอกว่าเป็นปริศนาทำไมเธอถึงเหมือนแคทเธอรีนเลยล่ะ To be accurate, I'm using the Akasha as a medium to occupy Catherine's consciousness. นี่คือสิ่งร่าง How did you do that? Poor Catherine. Does this mean you can also occupy other people's consciousnesses? Theoretically, I can enter anyone's mind as long as they're wearing their Akasha terminal. The Akasha is the legacy of Greater Lord Rukkhadevata. As Lesser Lord Kusanali and the first Akasha terminal, my consciousness has always been linked to the Akasha. อาคาชาเทอร์มินอลแรกเริ่ม เขาบอกว่าตัวเขาเป็นอาคาชาเทอร์มินอลโปรโตไทป์ยุคแรกI've always respected my people's free will, so I've never actually occupied their consciousness. When necessary, I just borrow this bionic Snezhnayan puppet. Bionic Snezhnaya Puppet หุ่นเชิดเรียนแบบคนตัวนี้ของ Snezhnaya ประโยคนี้เป็นการคอนเฟิร์มว่าแคทเธอรีนไม่ใช่มนุษย์จริงๆครับ เป็นหุ่น และเป็นของ Snezhnaya. Hold on. Did we just learn some deep dark secret? So Catherine is... No, what about your own body? Why do you need to borrow other people's? Don't you live in the sanctuary of Surasthana? That story begins a long time ago. After Greater Lord Rukkhadevata disappeared,
the sages found my newly born self and took me back to Sumeru. At that time, I was young and weak. The sages kept me in the sanctuary of Surasthana, ostensibly for the sake of protecting me. But I've hardly heard from them since. ขังฉันไว้ในวิหารสุรัตนาแล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย However, I do understand that they had hoped to find Greater Lord Rukkhadevata instead of me. So, the sages basically put their new archon under house arrest? How dare they! Why don't you teach them a lesson, Nahida? In some ways, they aren't wrong. Greater Lord Rukkhadevata was omniscient and omnipotent. Even after her death, the Akasha is still empowering this nation. And I'm still really far away from being able to call myself the God of Wisdom. Moreover, the Academia is also more proficient at governing this country. ในสายตาฉันเธอเป็นเทพที่ยอดเยี่ยมมากนะ You got a lot of believers. Just look at the Sub-Zero's festival. Thank you for the kind words. But I honestly don't need physical freedom as long as I can connect my consciousness to the Akasha. ฉันคอนเนคตัวฉันกับอาคาชาได้ฉันก็ไม่ต้องออกไปไหนมาไหน Trying หรอก to find a way to save Irminsul is my life's mission and top priority. I will work on that and กา try ร to ช่วย live เหลือ up to เม being น a ซู deity in the meantime. เป็นภารกิจสำคัญที่สุดของฉัน Every once in a while, I will also take up the duties of the God of Wisdom and enlighten a lost soul here and there. Doing all that should be enough. เกี่ยวกับแผนของนักปราชญ์ There's never been any big problems with the Academia's governance of Sumeru. This is the first time I've seen them step out of นี่ line. เป็นครั้งแรกที่เขาเดินทาง I ผิด wonder what caused them to go down this path and what they hope to achieve. Even though the city's residents haven't noticed anything strange, if the traveler hadn't broken the Sub-Zero's samsara, the situation could have become dire. I tried to do some investigating in the Akasha, but I couldn't find anything suspicious. And all the people of interest seem to purposely avoid wearing their Akasha terminals. คนสำคัญหลักๆก็ไม่สวมอาคาชาด้วย I think they're deliberately trying to hide something. Oh, that reminds Paimon. In Gandharvaville, there was a sage who had invited Kainari to join some kind of project. Regardless, I need to first investigate the sage's motives, make things right, and punish them if needed. ฉันต้องตรวจสอบ Discreet. แรงจูงใจของนักปราชญ์จากนั้นแก้ไขและลงโทษ แต่ต้องอย่าแหวกย่าให้งูตื่น อันสุดท้ายไม่มีใครรู้ถึงปัญหาของอาคาชาเลยเหรอ You mean how the Akasha stops you from having dreams? Yeah, it's been such a long time. It's not that no one noticed. It's more like no one cared. Ultimately, it's all rooted in the sage's misdirection. Misdirection? The sages convinced everyone to believe that being unable to dream is a sign of rationality and wisdom, even if the truth is that their dreams are being reaped by the Akasha. With their propaganda in place, the sages can maximize their use of the Akasha to facilitate their research. Besides, Greater Lord Rukkhadevata must have created the Akasha in the hopes that it could be used to its full potential. Anyway, the perspective advocated by the sages drowned out any voices of doubt. By now, even those who never use Akasha terminals find it too shameful and embarrassing to talk about their dreams. พอคนที่ใช้อาคาชาก็จะไม่มีฝันเพราะโดนเก็บเกี่ยวไป ส่วนคนที่ไม่เคยใช้อาคาชาและยังฝันได้ก็จะคิดว่ามันเป็นความน่าอายที่ยังฝันอยู่ เหมือนยังไม่เป็นผู้ใหญ่ หมดคำถามแล้วล่ะ Got it. I hope my answers were satisfactory, seekers of knowledge. To be honest, maintaining Dunyarzad's fading dream took a lot of mental energy. I think I may need to rest for a while. ฉันต้องพักผ่อนสักพักแล้วล่ะ Oh, and you don't need to worry too much about the sage's activities for now. The Akasha won't be able to conduct another project on the scale of the Sub-Zero's samsara in the immediate future. เธอไม่ต้องกังวลนะ ช่วงนี้เขาทำอะไรแบบนี้อีกไม่ได้แล้ว Get some sleep. Leave everything to us. What a relief. This is truly the most exhausting birthday I've ever had. วันเกิดของเธอ Traveler? Paimon? Why am I here? อ้าว Do either of you know? กลับเป็นแคทเธอรีนแล้ว Maybe you
you can't wake up a sleepwalker. We I see. Huh. นี่ไง I should visit my maintenance personnel sometime. ต้องไปหาช่างซ่อมบำรุงแล้วล่ะ Oh, I'm fine. I better go. Thank you. เนี่ยยอมรับแล้วว่าเป็นหุ่นฮะหลังจากคนสงสัยกันมานาน โอ้โห เดี๋ยวนะเควสใหม่คืออะไรก่อนเดี๋ยวก่อนเควสเทพเจ้าหมดแล้ว มาดูแชทกันน้องเรย์บอกว่าอยากเอาสันดาปตีโหงนักปราชญ์สงสารน้องเราต้องเก็บการันตีนี้ไว้ให้น้องบอกตัวเองสู้ๆนะครับ นี่มีการรับสมัครของกลุ่มภาคี30อันนี้เป็นเควสโลกไซด์เควสที่งอกขึ้นมานะครับก็มี3เควสจนกระทั่งวานาหายป่วยทิวทัศน์แสนนิ่งสงบการรับสมัครของกลุ่มภาคี30อันนี้เป็น3เควสของซูเมรุที่งอกขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวก็ค่อยมาทำกันต่อไปแล้วก็นี่เปิดให้ทำไทนาริเควสตำนานได้แต่วันนี้ยังไม่ทำนะครับไม่ไหวแล้วนะฮะแล้วก็เสร็จสิ้นนี่ซูเมรุมี2ปกแล้วสวยงามนะครับมันจะมีอีเวนต์นะครับสลักใจวัยเดียงสาเนี่ยเมื่อสำเร็จไม้แกะสลักที่โดนรังเกียจจะเชิญคอนเล่ได้พี่เดชอยากเล่นเควสกิจกรรมอีเวนต์นะครับเล่นกิจกรรมนะครับไม้แกะสลักที่โดนรังเกียจต่อให้จบเพื่อจะได้คอนเล่นะครับเอาแค่นี้พอสำหรับวันนี้นะครับถือว่าเรามาเคลียร์คอนเทนต์หลักสำคัญแล้วนะทั้งเควสเทพเจ้าเควสโลกหลักส่วนเควสธนาริเนี่ยเก็บตกทีหลังได้น่าจะไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องมาเล่นอีเวนต์ไอตัวซีรีส์ก็น่าจะเล่นทันอยู่แหละไว้เล่นวันสุดท้ายก็ได้นะครับส่วนตัวอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวคงไม่ได้เก็บทุกอย่างเอาแค่ว่าอัญเชิญคอนเล่ได้กันแล้วกันนะดังนั้นณจุดนี้นะครับเราจะเล่นกิจกรรมอีเวนต์สักใจวัยเดียงสาต่อจากที่เราเล่นไปนิดนึงเพื่อให้มันไม่คอนฟลิกต์กันกับเควสเทพเจ้าก็ไปกันเลยไม้แกะสลักที่โดนรังเกียจจะเป็นยังไงนะไปยังแกนาวาวิวตามหาแทนเจอร์อันแกนาวาวิวนี่ก็คือหมู่บ้านที่เราไทนารินะฮะเรามาตรงนี้นะฮะเรามาเริ่มตรงนี้น้องคอนเล่ได้ง่ายมากครับ5นาทีพี่เดชก็น่าจะได้อ๋อเหรอเยี่ยม Tanger's supposed to be here in Gandharvaville looking for inspiration. But how do we find him? คุณแทนเจอร์ Yell his name at the top of our lungs? น่าจะดึงดูดเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าหรือเปล่า Hey buddy, what's your name? อ้าว What are you doing here all alone? เฮ้ย Do you live in Gandharvaville? เดี๋ยวนี่มันกุศนาลีหรือเปล่าเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ Regardless, don't worry. As a trainee forest ranger, I'll do everything I can to help you. เสียงคอนเล่เดี๋ยวนะก็เราเจอเขาในเควสเทพเจ้าหรือไม่ใช่แต่เสียงมันคือคอนเล่อะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฝึกหัดก็คือคอนเล่ไง Hi, Miss Forest Ranger. I'm Rozzy. Don't mind me. I know the way back to Gandharvaville. อ๋อเขาไม่ได้คุยกับเราเขาคุยกับราซี่เจ้าหน้าที่ผมชื่อราซี่ผมรู้ทางกลับกันนาวาวิล When people say don't mind me, what they really mean is don't worry about me. That อ้าวร้องไห้ซะละ Hey, don't cry. What's wrong? Huh. That voice sounds familiar. เสียงนี้คุ้นจังคอนเล่ไง I've heard it somewhere before. คอนเล่ Oh, it's Kale! And a child who seems to be upset. Oh, let's go say hi. ตกใจนะยังไม่ทันไรเลยเจอแล้วนี่ไง Hi, Kale. How have you been? Paimon and Traveler. I've been
pretty well. Thanks for asking. I'm helping Master Tainari patrol the forest. What brings you here? We're here on an errand. We heard your voice, so we thought we'd come ask you for help. You seem kinda busy, though. I'll be fine. You go help them first, Miss Forest Ranger. I'm okay, really. What a well-mannered child. ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอกนะ Sand? There is not a lot of sand in a forest. You keep saying you're okay because you don't want us to know what you're upset about, right? Maybe. That's exactly why you have to get it off your chest. Here's a trick. If you're keeping a secret that bothers you, you can try telling it all to a tree hollow. A tree hollow? Yeah, a tree hollow. Do you know Tanja's stories? The Aranar living in the forest will patiently listen to every word children say. Maybe there really are Aranar living in the tree hollows that will listen to you. You like the R&R stories too? Of course. I love them. Oh, people who like R&R are the best. Okay, I'll try telling my secrets to a tree hollow. Aw, you're just exaggerating. Anyway, I'm trying to be like my friend, who always does her best to cheer people up when they seem sad. So, how are you doing? Feeling any better now? Sure. Wow, Collie's so good with kids. เธอรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้เยี่ยมไปเลยนะ Well, helping children who are lost in the rainforest is all part of a forest ranger's duty. So, what was it you wanted help with? You're not lost too, are you? จริงๆเราจะเข้าไปยังส่วนลึกของป่านะ Okay, so you're looking for a children's author from Port Olmos called Tanja. Wait, when you say Tanja, do you mean the Tanja? That's right, Uncle Tanger. คุณแทนเจอร์ So he's in the area? Looking for inspiration for a new story as we speak? This is amazing. Could you wait for me for a second? I'll run Razzie back to Gandharvaville and then I'll be right back. I've always been curious what the man behind those incredible stories is like in person. อาจจะเป็นลูกหลานของอาจจะเป็นนายน้อยของสมาคมธุรกิจขนาดใหญ่ Tanja's just a normal guy. Even so, he must be more creative than most people. Wait, hold on. Razzie, do you mean you've met Tanja before? เคยเจอคุณแทนเจอร์เหรอ He's my dad. อ้าวพ่อของน้อง Your dad? Tanger's your dad. อะไรมันจะขนาดนั้น Tanger's son? Uh-huh. Ah, Paimon sees. That guy at Akara Crash told us that Tanger brought his son along with him. So he meant Razzie. Why are you here on your own, though? Did you and Tanger get separated? ทะเลาะกับพ่อ We had an argument. I was upset, so I ran off here by myself. Oh, in that case, we should take you back to Gandharvaville first. Then we'll look for your dad and tell him where you are. No, I'm good. Thanks for your advice, Kale. I'm not so upset anymore. Come with me. I'll take you to him. Yay! Thanks, ฉันพาไปหาพ่อเอง Paimon thought we'd be spending the whole day looking for him. Oh my gosh, I can't believe I'm actually gonna meet the Tanja. Oh. เฮ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวนะ ให้อย่างนี้เลยเหรอ ดี แต่เหมือนตอนได้แอมเบอร์เลยอะคือแบบไปมอนสเตอร์แล้วก็เจอแอมเบอร์แต่ว่าอยากให้มันเป็นถาวรนะครับแบบว่าคนในอนาคตมาเล่นน่ะก็ได้นะแต่ว่าน้องไม่ใช่ตัวละครแจกถาวรอันนี้มันเป็นกิจกรรมนะครับแล้วดูรูปสิเห็นรองเท้าน้องไหมท่าการวางขาคือสวยงามมากแบบสวยอ่ะดูดิรองเท้าสวยมากเลยนะถ้าดูทั้งรูปนะครับแบบสวยสง่างามดูเพรียวนะครับก็เรียกว่าถือว่าภาพอาร์ตสวยมากนะครับสำหรับคอนเล่ก็ใครที่เล่นอยู่นะครับหรืออย่างน้อยกลับมาเล่นช่วงนี้นะอย่าพลาดนะครับรับคอนเล่ไปให้ได้ไม่ควรพลาดเลยจริงๆด้วยประการทั้งปวงนะครับเควสมันกดข้ามได้นะครับถ้ายังไม่ได้เล่นก็กดเริ่มทันทีได้รีบมาคุยเพื่อรับคอนเล่ไปก่อนก็ได้พี่เด็กคิดว่าเป็นอะไรที่
ที่ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับตัวละครธาตุไม้ตัวหนึ่งใน ID เรานะครับเก็บกันไว้ทุกคนกรณีของพี่เดชเนี่ยเนื่องจากพี่เดชมีคอนเล่แล้วเขาก็เลยกลายเป็นวัสดุนะครับ So Tanja headed this way. นี่และเขาคือกลุ่มดาวที่ 6 แล้วครับนี่แหละพี่เด็กก็รอมาเล่นเนี่ยเพื่อปลดกลุ่มดาว C6 ของน้องก็โชคดีครับเปิดกาชามาได้ C5 แล้วก็ได้ตัวแถมมาเป็น C6 พอดีโอเคแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีนักเดินทางนี่ครับจากเควสเราก็ได้มาเหมือนกันเปิดกลุ่มดาวที่1นะครับฟื้นฟูพลังงานได้มากขึ้นโอเคตามราซี่ไปหาแทนเจอร์ทีนี้พี่ได้คิดว่าจะเอาให้จบไหมพี่ได้คิดว่าเดี๋ยวยังไงดีขอไว้มาต่อแต่ก็กลัวเดี๋ยวมัน activate quest ขึ้นมาตอนระหว่างเดินแมปนะง่ายไหมเขาคงอยากให้เรามีคอนเล่ไวๆจะได้สะดวกในการสำรวจสมดูใช่จริงครับอ่ะเดี๋ยวนะพี่ได้ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับพี่ได้ไปหยิบน้ำแล้วพี่ได้จะเล่นไอ้ช่างแกะสลักเนี่ยอันเนี้ยให้จบเพราะว่าค้างไว้เดี๋ยวมันไปโผล่ตอนทำรายวันนะครับกลัวขอเปิดหน้านี้ไว้แล้วกันนะครับนี่นะครับแล้วก็ขอเดี๋ยวมาแป๊บนะครับ มาแล้วมาลุยอันสุดท้ายนะครับจะน็อกอยู่แล้ว ฮ่า
น้องเรย์บอกว่าไทยนารีดีมากครับผมชอบที่สุดในเควสตัวละครเลยว้าวไว้ขอแบบแรงดีๆแล้วก็ตั้งใจเล่นจงใจเล่นเควสไทยนารีอีกทีหนึ่งนะฮะมันจะเป็นคอนเทนต์หลักอันสุดท้ายละสำหรับแพทนี้ที่พี่เดย์ยังไม่ได้ทำเควสเทพเจ้าเราก็เล่นจนจบจนได้นะเนี่ยแล้วคอนเล่กับไฮมอนแล้วคือไม่มีตัวเราไม่มีเชื้อเดินทางแปลกๆไหมแต่ดีใจมากนะที่ได้เล่นอารานาระจนจบนะครับเราพูดน้อยมันเป็นอะไรที่แบบเยอะยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็ดีแล้วก็ผลลัพธ์ก็ดีคุ้มค่าด้วยแล้วก็ต้องเล่นด้วยอ่ะคือถ้าไม่เล่นก็ไม่มีอาวุธคราฟซูเมรุมันก็จะแบบไม่ได้อ่ะสำหรับพี่เดชนะป่ะ If you press a leaf between dry sheets of paper, you can make an attractive and keep up. ดูสิเควสช่างแกะสลักไม้อะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงพี่เด็กก็เก็บอีเวนต์อันนี้มานานมากนะครับ Where are you, Rosie? ไม่ได้เล่นสักทีคนนี้เหรอแทนเจอร์ก็หล่ออยู่นะ Oh, Rosie. Thank goodness I finally found you. What would I... Were you in danger? Did the wild beast scare you? I'm okay. Oh. Thank you. Thank you all. I dare say that even the most cold-hearted Spino crocodile would be moved to tears by your kindness. Oh, it's nothing. It's all part of my responsibility as a trainee forest ranger. I'm the one who should thank you for creating so many wonderful stories for the children of Sumeru. I love them too. Really? I didn't know anyone read my stories apart from young children. That must mean you're still in touch with your inner child. Okay then. I have the inspiration for my next story. It shall be about an Aranara granny who's a child at heart. คอนเล่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ Huh? It's an honor to become the source of your inspiration. Whoa. Kale looks like she's about to pass out. I'm okay. Sorry. I just got a little too excited. Are you two story lovers as well? Yes. The moment I saw you, the image of an aura giant and an aura finch traveling together popped into my mind. มีคนฝากขอความช่วยเหลือจากคุณน่ะ Oh? Who asked for my help? My sincerest apologies, but I have fans all over Sumeru. Trying to remember every last one is like trying to identify each grain of sand in the desert. รู้สึกจะไม่ค่อยชอบคุณเทนเจอร์เท่าไหร่แล้วนะดูจากความคิด Seems like Tanja has a slightly exaggerated view of what it means to be a children's author. Also, Paimon's not a finch. That's nothing to get excited about. มาจริงจังก่อนเถอะ Akara Crafts. Akara Craft. Oh, right. I remember now. That small boat once sailed into the sea of my memory, but perhaps for the best. After all, a wild tempest was raging in Tangier Harbor. โอ้โหคิดอะไรเป็นเรื่องราวไปหมดเลยนะฮะ What? เหมือนกัน What should we do? Do you think we should get Tainari to take a look at him? Dad's saying he forgot about helping the people at Akara Crafts learn more about Aranara because right now he has something more important to do. นี่บุญแปลภาษานะฮะ Oh, that's what he meant. Well, there it is. All the proof you needed that this kid is dead. Wait, no, this isn't the time for all that. Tanger, your help is pretty vital to the toy makers. You gotta do something. But the garden that blooms before my eyes is of greater importance. พาริสราในฝันเด็ก the beautiful Padisara that all the children of Sumeru dream of. Tanger have found evidence of Aranara activity right here in the Avidia forest.
conclusively proving that Aranara not only exists in stories, but if I manage to document the first real-life Aranara sighting, meanwhile, I may well be able to leverage this to assume leadership of the academia. I haven't written any papers myself, but I think you need to have a bunch of them approved by the review board before entering the academia. Anyway, Tanja, what did you mean by evidence? The hook's what's important in a story. The great storyteller Tanja never gives his audience the bait right away. Come with me. Wait, not that way. ทางนั้นมัน Hi, what's wrong? Nothing. But that way leads us deeper into the Avidia forest, and I think I'm starting to understand why Razi and Tanja were fighting. นั่นคือความลับที่ราซี่ไม่อยากจะพูดถึงนะมั้งก็คือเรื่องของอารานาราหรือเปล่า Just as I expected, the promise of one of my stories has kept you hot on my heels. But this is just an ordinary tree hollow. Paimon's not seeing any evidence of Aranara. You can deceive the eyes, but you can't deceive the heart. Look with your heart and you too will understand. Paimon's not sure what look with your heart means. But anyway, let's start by investigating the area around this tree hollow. ตามหาร่องรอยของอารานารา เรารู้จักอารานาราอยู่แล้วล่ะคงไม่ยากหรอกมั้งนี่อะไรเนี่ยพิบฟับแต่คุยไม่ได้นะฮะ Keep up. โครงไม้เหรอยังไงสิไม่แล้วพื้นที่มันเล็กแบบเล็กข้างบนเหรอYou can deceive the eyes, but I'm certain that in 100... ไม่ใช่การคุยกับพวกเขาที่ก็เล็กนิดเดียวคุยกับแรซี่ดีกว่า Dad never used to be like this. เขาเรียกว่าไงI'm okay. ต้องปล่อยนี่ไงกระดาษหนึ่ง Hey, look! There's a note here. Do our... กระดาษสอง Here's another note. That ตรง sounds ต้น more ไม้ like some... กระดาษสามThere's another one here. A clever Aranara. ก็คุยกับแทนเจอร์ How does it feel to bear witness to the crude handwriting may... I doubt that a child would be able to reach this deep into the forest. I boldly hypothesize that this tree สถาบัน is in ของ fact อารานารา Aranara's academia. An Aranara that wasn't so bright left a note here wishing... I shall craft a Aranara new ในโพรงต้น story. ไม้ How's that? Don't the very words just conjure up... Nope. ไม่เลย Well, many an adventurer knows how to take to the skies with แค่ their ปีกแห่งสายล easily ม visible wind gliders. How about you, Miss Forest Ranger? ปีกแห่งจินตนาการ Huh? Me? I don't know. เขาเรียกเป็นอะไรไหม Yeah, I'm fine. It's just that witnessing Tanja's creative process is a little... Overwhelming. อึ้ง Oh, อึ้งไปเลย For now, I've decided to stay here with Razi until we witness the legendary moment. Don't worry, I won't let the Akara Crafts toy makers down.
He seems pretty stubborn. Looks like we'll have to stay here. No, I think we should return to our camp. Tanja, in R&R and the Three Little Fungus, it says that R&R are very sensitive creatures. I don't think they'll show up if we... Oh? Was that in the story? In that case, let's go back to camp. กลับไปแคมป์ก่อนตรงกระดาษคุยได้ไหมอ๋อ thank you จ้าตอนแรกมันไม่ยอมให้คุยเพราะว่าลำดับผิดกลับไปแคมป์ในตอนกลางคืนงั้นเราไปแคมป์ก่อนนะเดี๋ยวนะพี่ได้อยากดื่มน้ำไปแคมป์ไหนนะอ๋อตรงนี้นี่กลางคืนวันถัดไปโอ้ Traveler, wake up! เราเนี่ยแหละง่วงแล้วอารานาออกมาแล้วเหรอ Not the Aranara. It's อารา Kale. นารา She's gone. คอเล่หายไปจากแคมป์ Paimon's been worried about Kale since last night. ฉันก็เห็นเหมือนกัน Anyway, let's go. Hey, look! Aren't these Kale's footprints? But why are they headed towards the tree hollow? So Kale came back here alone. Is she waiting for the R&R to show up? And I thought this was a place nobody knew about. I never thought Tanja would find it. I thought I would run into the Traveler and Paimon. มันเป็นกระดาษของคอเล่แน่เลย If I'd known, I would have just told the tree hollow instead of writing it down. There must be another way to practice my handwriting. Now I've created a whole new problem for myself. What do I... Oh, no, that won't work. Oh, I've got it. So the evidence of R&R ร่องรอยของคอเล่นี่เอง She just tell Tanja. เป็นความลับของเธอแล้วมั้ง Oh, right. Kale told Razi that he could tell any secret to a tree hollow. Must be because that's what she... Yeah, เขาเองก็มีเหตุผลของเขานะ We'll keep her... Oh, looks like she's almost done writing. เขียนเพิ่มด้วย Aha! There's a new note just as I expected. Yes! It's the same handwriting, which... Let's see what it says. Ooh, what could it be? I want to visit Mondstadt during the Ludi Harpastum again? จะไปลูดี้ฮาพัสตัม No, that's impossible. This must be some kind of mistake. How could an Aranara go to Mondstadt for the Ludi Harpastum? Even I would never write that into a fairy tale. So, in other words, the notes can't have been left by an R&R. Yeah. If you ask me, they were probably left by a passing merchant from Mondstadt or something. No, I refuse to believe it. ไม่เชื่อด้วย ช่วยร้านอาคาราคราฟที I can't. What do you mean you can't? It's not like it'll take you a huge amount of effort. You've written so many stories beloved by the children. I'm sure you can help create carvings that are just as successful. ฉันก็เชื่อในตัวคุณแทนเจอร์เหมือนกันนะ No! I can't do it. อ้าวทำไม่ได้ I thought that if I could find an R&R, I'd be able to help Akara Crafts. But it was someone from Mondstadt all along. But you've managed to write all those stories without ever having seen a real R&R, right? Razi, you tell them. อ๋อ คนที่แต่งนิทานของแทนเจอร์จริงๆ คือราซี่ Really? Yes, it's fine. Tell them. I know this is the moment you've been waiting for. Okay.
Kale, Traveler, Paimon, do you remember when I said that there was a secret I didn't want to tell anyone? จำได้ I didn't want to tell anyone the secret, but it made me feel very sad, and so I think I should tell you. Dad isn't the one who came up with all those Aranara stories. What? Hold on. So if Uncle Tanja wasn't the author, then It was me. ใช่ลาซี่แต่งเองจริงด้วย Dad's been telling stories in Port Ormuz for as long as I can remember. Every night, Dad would give me a zaytun peach for dinner, and I'd eat it while he told his stories. The zaytun peaches were delicious, but Dad's stories were really bad. He always uses sentences that are really hard to understand, but Dad kept on going, telling his stories again and again. One time, he even borrowed a camera from Lord Sangema Bey's shop. Dad showed me the picture and said that it shall become the precious record of Sumeru's best storyteller even though I only had zaytun peaches to eat and not so great stories to listen to. I was happy. Then one day, I tried telling Dad a story I came up with. Dad seemed really excited from the very beginning. He looked really happy. He lifted me up high into the air and told me to continue. He lifted me up so high that I was looking down at him. As I continued with my story, and when I got to my favorite part, Dad started crying. I guess he must have been moved by my story. When Dad put me back down, I looked up at him again, but now he had a scary look in his eyes. you remember it so vividly. It's not only Razi. I too remember every detail of what happened that day. After that, I gradually grew in fame and started making money. I became... รู้สึก Finally, โกร we ธ could afford more than just zaytun Listen. peaches for dinner. อิจฉาลูกตัวเองหรือเปล่านะ I thought it would make Razi happy. I was really happy at first, but then everyone started calling me Tanja's son instead of Razi. I kind of guessed why, but I also didn't want to believe it. Dad got busier with things that had nothing to do with storytelling, like that request from Akara Crafts. So I made up my mind that this time, I just want to be good old Razi, so that instead of Dad the way he is now, starting every story with, I prefer my dad how he used to be, stumbling over words and not. That's why I decided to keep how I imagine Aranara to อ๋อ look like. a ไม่ยอม secret. ไม่ยอมบอกเรื่องอารานาราในจินตนาการของตัวเองให้พ่อรู้อีกต่อไปแล้ว Paimon gets it now. To sum up, all of Uncle Tanja's fairy tales were actually stories written by Razi. And because Razi didn't want Tanja to keep living a lie, he refused to help him with the Kara Crafts commission. Yes. That's why I tried looking for possible evidence of Aranara. But it turned out that I was just being a clown. I'm a terrible father. I'm sorry, Razi. I'm so... And I owe you all an apology, too, for waiting. Razi's the only one who can help Akara Crafts. If you can manage to persuade him, that is. Are we gonna let this happen? ให้ราซี่เป็นคนตัดสิน You ใจ want เองเถ me อะ to help Akara Crafts with their... Oh, I did mention what the Aranara look like in my stories. Kale, Traveler, and Paimon. I might need your help on this one. I've never really left Port Ormuz before. This is my first time in Gandharvaville. Sumeru is so much bigger than I thought. Seeing new places has given me loads of new ideas for my Aranara story. So I want to visit more places in Sumeru. That way, I can help Akara Crafts create an Aranara carving that everyone will love. And I also want to take pictures of Dad everywhere that we travel to. You still want me to come with you? อยากให้พ่อไปด้วยเหรอ Yeah, of course. Come on, you're the best dad ever. แหมลูกน่ารักจริงๆนะเดี๋ยวอ่านแชทนะครับน้องเดย์บอกน้องเก่งมากเลยแต่งเองแล้วดังด้วยนะ ใช่ไหม This is the happiest Razi has sounded since we met him. I want to thank you, Kale. Huh? Me? I didn't do anything to help. You told me about telling my secrets to a tree hollow. Even though I didn't have the time to find a tree hollow, telling everyone my secret made me feel so much better. Yeah. It's hard to keep too many secrets. And I made a lot of mistakes back in Mondstadt. But when I look, I'm sure this experience will be the same for Tanja. Yes. I'll do my best to become a good father. Wait. Did you just...
just หลุดคอนเล่หลุด Let's go, Rozzy. Grab that camera and see what hidden inspiration you can discover อ๋อ along the way. เก็บแรงบันดาลใจ Okay, let's go. Come on, Dad. น่ารักจังเลยพ่อลูกคู่นี้นะครับ Rozzy, slow down and watch your step. ทุกคนดูร่าเริงกันดีนะ เข้าใจชื่ออีเวนต์ละมันเป็นคำว่า innocent นี่ไง คุณจะได้พบสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่ ใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายไว้ปรับระยะ ใช้ได้ในซูเมรุเท่านั้นเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์อีเวนต์เท่านั้นนะครับ The 20th anniversary of Akara Grass is coming up. Paimon wonders what the children thought of the Aranara carvings we helped create. Let's go check it out. คือเควสจบของมันน่าจะมาแล้วนะฮะเนี่ยพวกเด็กๆจะชอบงานแกะสลักชิ้นใหม่ไหมนะ ลองดูนะครับ นี่สลักใจนี่ไงเปิดแล้วสลักใจไวเดียงสานะครับ การแกะสลักแสนสาหัส เดี๋ยวนะลาดตระเวนป่าลึกโอ้เพราะมันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพี่เดชยังไม่ได้เล่นนะครับมาเปิดหน้าอีเวนต์มาให้ดูหน่อยนี่ไปถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือถ่ายรูปอันนี้คือสำรวจสิ่งมีชีวิตตัวโตอันนี้คือรีบรุดทะลวงแมกไม้อันนี้คือแคล้วคลาดปลอดภัยนี้สู้อันนี้สู้นะฮะก็คือมี4อีเวนต์ย่อยแล้วก็ได้สมุดมาแลกของใช่ไหมเสร็จแล้วก็แกะสลักไม้เป็นร่างนี่คืออะไรเนี่ยหวายอุ๊ยดูดีขึ้นเยอะเลย จำนวนที่จัดแสดงได้4ประกอบไม้แกะสลักให้สำเร็จแกะสลักอะไรร้ายสำเร็จ4 ครั้งคืนรอยยิ้มที่สดใสโอเคชิ้นส่วนไม้แกะสลักโอ้เหมือนตุ๊กตาหิมะโอ้น่ารักอุ๊ยน่ารักเอ้ยมีหมวกหลายแบบเอ้ยเจ๋งว่าได้4 ตัวเองเหรอไปที่แท่นจัดแสดงแท่นจัดแสดงพวกเด็กๆจะชอบงานแกะสลักชิ้นใหม่ไหมนะแทนเจอร์จะกลับเนื้อกลับตัวหรือยังเราไปดูท่าเรือน่าจะเป็นเควสปิดนะครับเราต้องไปเก็บข้อมูลให้น้องใช่ไหมน้องเรงั้นในเมื่อมันมาถึงตรงนี้แล้วนะแล้วเควสมันก็ยังไปต่อใช่ไหมครับทำได้แล้วเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มันเข้ามาน่าจะแบบ2 อาทิตย์แล้วมั้งนะก็ไปทำซะเลยแล้วกันนะครับไปพยายามกันอีกสักหน่อยไปดูร้านค้านิดนึงดูร้านค้านิดนึงเอามาแลกแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในบ้านแต่มันจะแลกแบบทุกลายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าได้ก็ดีนะจะได้สะสมเอาไปประกอบร่างไปตั้งในการน้ำชาแล้วก็อย่าลืมครับมงกุฎสำคัญมากอย่าลืมมาเอากันไปให้ได้นะดูเคสอีกสักหน่อยคุยกับช่างฝีมือและราซี่พี่เดชคนบูลลี่น้องรูฮีเดียว ไม่เดี๋ยวแล้วI got the same one again. When will I get the chubby, squishy one? I guess I'll just have to save up my allowance and get them all. เก็บสะสมให้ครบ Huh? I thought you came here every day. You should have gotten them as a set. That way, you get. เซตมี7 แบบ Surprises are boring. I want to have every design there is. I finally saved up enough to buy this. มาซื้อยกเซต Oh, I'm very sorry, but the one Cassie bought was. But we're working on Fine. I'll come back tomorrow. Yeah. All right. Sorry, buddy. ขายหมดแล้วอันนี้คือน่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากช่วยเหลือได้แล้วนะฮะ Sold out? Oh no. Hey, how about this?
You live near Bronx. Wow, thanks, Mr. Fox. มีบริการ Delivery ด้วย Akara Craft would never let. Akara Craft Ah, more customers. Sorry, our Aranara carvings have. Oh, hey, it's you guys. Thank you. If it weren't for you, the store's anniversary might have been a different story. ดูถ้าจะขายดีมากเลย It's นะ all thanks to Rossi. He has so much creativity at such a young age. Oh, and we would like you to have the prototype ต้นแบบ Aranara ต้นแบบ as a Aranara small token of appreciation. เขาคงรู้ว่าเราก็คงอยากได้นะ แปลกๆเงี้ยแลดี Whoa, wait. มันคือเห็ดมากกว่า Kinda. อึ้ง Right. We appreciate. หาราซี่กับแทนเจอร์โอเคเล็กช่วยเหลือเขาเรียบร้อยแล้ว The Aranara father owned up to his mistake and was forgiven by his Aranara son. I think everyone will like how the story goes. Perhaps we could make them go through some kind of hardship together. I'm sure they'll be. When the Aranara father starts feeling... That depends on the Aranara son. It would be interesting to hear them speak at เขา different แต่งเรื่อง paces. ราวแบบพ่อยกลูกยกโทษให้กับพ่อ Tanja and Rosie, what you up to? Dad and I are just discussing our latest story. I'll be the one telling the story this time. จะเล่าให้ฟังด้วย But ตัวเอ I'm ง a little nervous about telling a story in front of so many people. Oh, Sumeru's gonna have a new young storyteller. If it weren't for you, Rosie would surely have left me for good. ถ้าเธอมาช้าไปลาซี่คงจะไปจากฉันจริง So glad everything worked out. ๆ ทุกอย่างถูกแก้ไขแล้วนะ There's still some. Oh, what is it? อยากฉันช่วยไหม Do you need help investigating? Why would a monster ที่โพรงต้นไม้ถึงมีกระดาษที่ชาวมอนสแตกทิ้งเอาไว้ได้ล่ะ a video forest? I thought we moved on from this topic. A lot of people write down their secrets and hide them in tree hollows. It's not a big deal at all. ไม่เห็นจะน่าสนใจเลยจู่ๆคอนเล่ก็หล่นลานขึ้นมา Okay. I have my secrets and troubles too. And I tell them the tree hollows. But seeing Rosie and Tanja has given me an idea. Traveler, could you be my tree hollow? ฮะ เธอสามารถเป็นโพรงต้นไม้ฉันได้ไหม อุ๊ยยังไงอะเขิน ในการท้าทาย Snapshot จะได้รับ Whimsical Draft ซึ่งเมื่อนำกับวัสดุ มอบให้ช่างฝีมือจะรับชิ้นส่วนไม้แกะสลัก บนแท่นแห่งแมกไม้จัดโชว์ไม้แกะสลัก ได้ทีละหลายชิ้น เมื่อตอบโต้กับแท่นไม้จะวางชิ้นส่วนลำตัวที่ปลดล็อกแล้วได้ อุ้ยลำตัวส่วนหัวหมวกผ้าคลุมไหล่ดวงตา ตัวหัวหมวกผ้าคลุมดวงตา5ตำแหน่งใส่ลำตัวใส่หัวแล้วก็ใส่หมวกผ้าคลุมไหล่ดวงตาโอเคเข้าใจได้นักศึกษาจะได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องหลังสร้างไม้แกะสลักหลายตัวจนเสร็จในขณะกิจกรรมรวมไปถึงหลังจากกิจกรรมเสร็จสิ้นยังนำแท่นแห่งแมกไม้และชิ้นส่วนไม้แกะสลักไปไว้ในการน้ำชาเพื่อสร้างไม้แกะสลักอารานาราต่อไปได้เจ๋งโอเคอันนี้ก็คือจุดอธิบายนะครับจบไปแล้วของรางวัลก็ได้มาแล้วด้วยอันนี้ใช้ในอีเวนต์นะฮะเรากลายเป็นโพรงไม้ให้กับคอนเล่ไปแล้วนะก็คือเป็นที่เก็บความลับให้คอนเล่นั่นเองยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเปิดแล้วเดินไปโดนแล้วเดี๋ยวมันแบบระหว่างทำรายวันไม่ดีนะไหนดูซิโอเคเสร็จสิ้นนี่ไงอันนี้คือส่วนของเควสนะครับการแกะสลักแสนสาหัสอันนี้คือเควสเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็จะมีตัวมินิเกมนะครับและอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการแกะสลักการประกอบร่างของคือเราก็ต้องแลกชิ้นส่วนมาประกอบแล้วไปจัดแสดงแล้วก็จะมาอันล็อกเนี่ยตัวเพชรตรงนี้นะฮะรางวัลเพิ่มเติมรางวัลอันสุดท้ายก็คือจะได้แท่นแท่นอันนี้เอาไปวางในการน้ำชาได้แล้วก็จะได้วางตุ๊กตาอารานาราในการน้ำชาได้ถ้าไม่มีแท่นนี้จะวางไม่ได้ดังนั้นก็น่าสนใจมากครับดีก็คือเราจะได้ตุ๊กตาอารานาราที่เป็นไม้เอาไว้ตั้งประดับในการน้ำชาได้ด้วยถือว่า
ถ้าไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ก็จะไม่มีนะครับก็อาจจะก็อนาคตกิจกรรมจบไปก็จะไม่มีของสิ่งนี้นะก็ถือว่าเป็นความลิมิเต็ดของผู้เล่นที่เล่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะเล่นในทุกๆกิจกรรมแม่นี่วางได้6ตำแหน่งนะภูวิทย์บอกว่ามาเล่นเควสเทพเจ้าดูเบาเลยอะไรนะครับดูเบาหลังผ่านเควสโลกมาดูเบาเลยหลังผ่านเควสโลกมาใช่ไหมคือเควสเทพเจ้าอะไรแบบเนี้ยโอ้ยชิวพี่เดชไปนับดูนะเควสโลกอารานาราพี่เดชน่าใช้เวลาทั้งหมดประมาณ20ชั่วโมงพี่เดชนับเวลาสตรีมทั้งหมดที่เล่นกิจกรรมเควสโลกอันเนี้ย20ชั่วโมงเลยนะกว่าจะจบทุกอย่างแล้วเล่นภายในไม่กี่วันเพราะว่าแบบเวลามันน้อยไงแล้วถ้าผ่านวันหยุดไปวันธรรมดาพี่เดชจะมีเวลาน้อยมากจนแบบเล่นได้ทีละนิดทีละหน่อยมันจะไม่ต่อเนื่องมันจะแบบแค่ทำรายวันเวลาก็หมดแล้วครับวันปกตินะก็เรียกว่ามีความสุขนะวันนี้นะครับได้ทำในสิ่งหลายๆอย่างที่คิดว่าอยากจะทำในสตรีมแล้วยังไม่ได้ทำนะครับก็สนุกมากๆเลยนะทิ้งท้ายนะครับก็นี่เหลือที่เราอนาคตเดี๋ยวเราจะทำอะไรต่อไปนะครับพี่เด็กคงจะมาเล่นกิจกรรมให้มันครบนะครับมินิเกมอาจจะไม่ได้เล่นในสตรีมแล้วพี่เด็กคิดว่านะมินิเกมเนี่ยพี่เด็กคงไม่ได้สตรีมนะครับเพราะว่าเห็นสำคัญก็คือส่วนของเควสมากกว่าเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คงไม่ได้อาจจะไม่ได้สตรีมสลักใจไวเดียงสานะครับสมบัติที่30ก็อาจจะไม่ได้สตรีมเช่นกันนะครับก็ขอเล่นนอกรอบไปเลยรับของอะไรไปนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่พี่เดชชอบสะสมไว้จะเป็นเนื้อเรื่องราวอย่างเช่นเทศกาลอิโรโดริอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอย่างกรณีนี้ก็คือเควสช่างแกะสลักไม้ที่เราทำเสร็จแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่วันนี้เรียกว่าเราทำวันนี้เนาะทั้งหมดนะครับอยู่ในสตรีมอันที่แล้วกับสตรีมนี้ต่อกันก็น่าจะครบก็เรียกว่าได้รู้เรื่องราวได้รู้ความลับของคอนเล่ได้รู้ไซส์สตอรี่นะครับของช่างแกะสลักตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สนุกดีน่ารักดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แจกคอนเล่ซึ่งถือว่าก็อยากจะบันทึกเอาไว้นะครับในโมเมนต์นั้นๆก็เป็นตัวละครไม้ที่ผู้คนน่าจะเรียกว่าผู้เล่นทุกคนที่เล่นในตอนนี้น่าจะได้หมดเท่าถึงทุกคนเหมือนตอนที่แจกเอลอยนะครับทุกคนตอนที่เล่นตอนนั้นก็จะได้เหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าสนใจอยากเก็บเอาไว้นะครับแต่กิจกรรมพวกมินิเกมอะไรเงี้ยพี่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าคืออนาคตมันก็วนกลับมาแล้วมันก็พี่ได้จะเก็บเฉพาะมินิเกมที่พี่ได้ชอบมากๆเช่นชงชาอย่างเทศกาลการชงกาแฟตอนนั้นพี่ได้ชอบมากเลยก็พี่ได้ก็จะเล่นเก็บในสตรีมทั้งหมดนะครับนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเควสเทพเจ้าก็ได้ทำเสร็จแล้วนะครับของ 3.0 2 พาร์ทตอนนี้ก็เหลือรอแต่ 3.1 แล้วนะครับก็ใช้เวลาอีกไม่ถึงเดือนก็น่าจะมาเล่นกันต่อในบท3บท4ไม่รู้จะมีกี่บทนะครับก็เหลือแค่เควสตำนานของไทนาริที่ยังไม่ได้เล่นนะครับอันนี้โอกาสหน้าที่ถ้าอย่างช้าอาทิตย์หน้าพี่เด็กก็ต้องมาเล่นอันนี้แน่ๆนะครับอย่างช้านะถ้าวันธรรมดามีเวลาเยอะหน่อยวันไหนก็จะมาเล่นนะครับแล้วก็เควสไซเควสโลกที่เก็บตกพวกนี้ก็มีโอกาสก็จะมาเคลียร์นะรู้สึกว่าค้างอยู่แบบนี้ไม่ค่อยสวยตั้งแต่แคสซึมแล้วนะครับมาเคลียร์ดีกว่านะครับส่วนว่าจะมาเล่นในสตรีมไหมอาจจะดูอีกทีนะครับอาจจะไม่ได้เล่นในสตรีมสำหรับคอนเทนต์เควสโลกพวกนี้นะครับเพราะว่าพี่เดว่ามันไม่ค่อยมันเป็นไซเควสนะก็เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็เควสโลกใหญ่ของตำราอารัญญกาอันนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญมากที่สุดคืออันนี้นะครับก็เรียบร้อยจบเสร็จสิ้นแล้วเช่นกันนะก็เป็นสิ่งที่เล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะอันเนี้ยไม่ต้องรีบนะครับแบบไม่ต้องรีบแบบเราหรอกนะไม่ต้องรีบแบบพี่เดชก็ค่อยๆเล่นกันนะครับก็จะได้มีอะไรเล่นกันนานๆไม่ต้องแบบว่ารีบเก็บกันจนรู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรอีกแล้วไม่มีคอนเทนต์อีกแล้วเบื่อแล้วเกนชินไม่มีอะไรทำเลยก็ต้องบอกว่าคราวนี้ผู้พัฒนาก็ทำคอนเทนต์มาเยอะมากนะครับจนคนที่แบบอาจจะแบบไม่ได้แบบทุ่มเวลาขนาดเนี้ยมีเวลาแบบเล่นวันละชั่วโมงก็20 กว่าวันนะฮะก็แพทใหม่ก็จะมาแล้วเห็นไหมคือพี่เดว่ามันก็ดีนะคอนเทนต์มันเยอะพอที่จะทำให้เราไม่ว่างกับ
ทุกๆ5สัปดาห์ที่แพทจะเข้าก็มีคอนเทนต์ที่เรายังเล่นไม่เสร็จดังนั้นเราก็จะไม่เบื่อนะครับกับเกมก็เป็นอะไรที่พี่เดว่าดีนะครับในการพัฒนาให้คอนเทนต์มันเยอะขึ้นนะครับถึงจะเหนื่อยแต่ก็ชอบนะคอนเทนต์ที่เล่นในเควสของตำราอรัญญการทั้งหมดของอารานาราเนี่ยสนุกแล้วก็น่ารักนะครับได้เห็นความเป็นพูดน้อยอะไรต่างๆมากขึ้นก็แฮปปี้มากๆนะครับเนี่ยบทเพลงแล้วก็ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วก็แน่นอนครับก็ต้องปิดจบที่เราก็ได้แบบอาวุธของซูเมรุนะครับจริงๆอยากจะเอามาเรียงแบบ5อันมากๆนะครับแต่มันไม่มีวิธีเลือกเฉพาะอาวุธซูเมรุนะตั้งแต่เราไปดูที่ตรงนี้ดีกว่าพี่เดนนึกออกละบันทึกนี่บันทึกนะครับพอเราปลดล็อกแล้วมันจะมีอยู่ในนี้นี่ไงนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่ดาบเล็กนะครับแซบบูดเบลดที่ได้มานะคะนี่คือได้มาทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ดาบใหญ่ Forest Regalia นะครับแล้วก็หอก Moon Piercer สื่อเวท Fruit of Fulfillment แล้วก็ธนู King's Cry อันนี้ก็เรียกว่าคือความเป้าหมายสำคัญแรกเลยและเป็นเป้าหมายหลักแรกของพี่เดชเลยในการเล่นคอนเทนต์ซูเมรุก็ราคาได้แล้วนะครับพี่เดชก็จะคราฟ R1 ไว้แหละไม่ค่อยทำ R5 หรอกเพื่อเอาไว้มีทดลองได้ทุกอย่างนะครับเพราะพี่เดชสะสมอาวุธในเกมนี้อยู่นะครับก็มาเปรียบเทียบหรือทดลองเล่นได้นะครับก็อยากจะหยิบใช้ได้ดังนั้นเรื่องอาวุธพี่เดชจะค่อนข้างสนใจแต่ว่าไม่ได้ต้องซีเรียสแบบ R เยอะอะไรแบบนี้ขอมีชิ้นหนึ่งก็โอเคนะครับแล้วก็จะมีอาวุธที่ค้างอยู่ที่ยังไม่ได้มาแลกมาคือธนูปลาอันนี้เดี๋ยวต้องขอไปตกปลานอกรอบนะครับแล้วได้เมื่อไหร่อาจจะเอามาอวดกันว่าแลกมาแล้วนะ End of the Line นะอาวุธซีรีส์ปลาเนี่ยมันจะมีอยู่3ชิ้นก็คือมีธนูปลาแล้วก็มีหอกจับปลาแต่มันไม่ใช่เป็นรูปปลาอันนี้ก็แลกได้นะครับเป็นคอนเทนต์ถาวรธนูปลาก็เป็นคอนเทนต์ถาวรส่วนดาบปลาดาบใหญ่เนี่ยอันเนี้ยเป็นอีเวนต์นะครับดังนั้นก็ใครที่ไม่ได้เล่นตอนนั้นก็จะไม่มีละซึ่งอันนี้ก็คิดว่าเกมก็คงจะปรับให้ของพวกนี้มันกลายเป็นอาวุธที่ถาวรมากขึ้นนะครับจะได้แบบคนที่มาไม่ทันก็จะได้ไม่เสียใจนะครับอย่างดาบปลาเนี่ยอันนี้คือเป็นของที่ปัจจุบันถ้าผู้เล่นใหม่ก็จะไม่มีคราวนี้ธนูปลาเขาก็เลยเอามาใส่ในคอนเทนต์ถาวรแทนซึ่งพี่เดชว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับนั่นก็จะเป็นคอนเทนต์สำคัญมากๆเลยนะที่พี่เดชสนใจของซูเมรุนะครับดูแชทกันสักนิดนึงนะครับภูวิทย์บอกว่าวันนี้ผมเคลียร์ทุกเควสเลยพี่ดีเลยวันหยุดเห็นนี่รูเต้นแล้วอยากเล่นแล้วครับเห็นไหมเหมือนพี่เดชเลยนะครับครับมาหมดแล้วเหรอพี่เดชใช่ครับหมดแล้วครับพี่เดชครับทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่าสไตล์พี่เดชคือต้องคราฟออกมานะครับเพื่อให้ตัวละครถือได้ เนี่ยคราฟมาหมดแล้วเอามาดูเปิร์กอะไรมาทดลองเอามาลงสนามเอามาลองทดสอบเปิร์กได้ถ้าเราไม่ได้คราฟเนี่ยเราอ่านอย่างเดียวบางทีเราพิสูจน์เราไม่เข้าใจนะครับก็เอามาลองเล่นได้แบบนี้ดีกว่านี่อันนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้แล้วตรงนี้ก็2อันอันนี้กับอันนี้นะครับโอเคคิดว่าพูดกันมานานแล้วนะครับน่าจะถึงเวลาที่จะต้องไปพักผ่อนกันสักทีนะก็ลุยมาหนักมากในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็สนุกมีความสุขมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆนะทุกๆคนที่แวะเข้ามาชมในไลฟ์สดแล้วก็ทักทายกันเป็นประจำอย่างน้องเรภูวิทย์นะครับก็น้องพีก็จะแวะมาเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากๆคุณจ๊อบก็มีแวะมาหลายครั้งช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็สำหรับผู้ชมสดแล้วว่าผู้ชมที่ชมย้อนหลังนะครับก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่เดชในการทำคอนเทนต์ก็สามารถจะกดไลค์กันไว้ได้นะครับและถ้าสนใจติดตามคอนเทนต์ที่พี่เดชจะทำเป็นวิดีโออย่างเช่นเควสโลกที่เล่นไป20ชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวจะตัดย่อเป็นวิดีโอที่กระชับเพื่อให้คนที่มาดูทีหลังแล้วแบบอยากรู้ว่ามันจะเจออะไรบ้างเนี่ยได้เห็นแบบกระชับนะครับตั้งใจไว้แบบนั้นก็เดี๋ยวจะต้องหาเวลามาตัดก็หรือว่าไลฟ์สดที่พี่เดชไลฟ์เนี่ยไม่มีเวลาประจำนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ก็จะได้ทราบเวลาที่พี่เดชไลฟ์หรือว่าอัพคอนเทนต์นะครับน้องเดย์บอกว่าพี่เดชตื่นมาอีกทีจะเป็นวันอาทิตย์แล้ววนลูปอีกรอบเดี๋ยวใจเย็นไม่ใช่เทศกาลซับเตรุส เราไม่มีอากาชาดังนั้นเราก็จะปลอดภัยนะครับก็อย่าใส่อากาชานอนกันนะครับเดี๋ยวจะวนลูปนะครับ สนุกมากนะสนุกมากคอนเทนต์ทั้งมีประทับใจตลกน่ารักเบาๆและตึงๆมีทั้งการเกิดกับความเศร้ามีหลากหลายมากนะครับก็เรียกว่า
ทั้งการออกแบบตัวละครนะครับตัว NPC เรื่องราวสตอรี่เมคานิกการเล่นมีอะไรใหม่ๆให้ตื่นเต้นไม่ใช่แบบซ้ำซากจำเจก็ต้องชื่นชมทีมงานนะครับก็เรียกว่าผลงานที่มาเพลงฉากดีไซน์ต่างๆเนี่ยคือก็ประทับใจหมดนะครับถือว่าถ้าให้โหวตก็ไม่รู้จะหักตรงไหนกับซูเมรุเลยนะครับแค่เหนื่อยแต่ไม่หักนะครับประทับใจกับคอนเทนต์ซูเมรุมากนะครับในทุกอย่างก็ขอบคุณมากๆทิ้งท้ายไว้นะครับยังไงก็ปี๊บ โอเคเราไปปี๊บกันดีกว่านะครับงั้นในสตรีมนี้ก็คงขอลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับปี๊บ